Хас биирдии сарсыарда күлүм гына тыгар күн курдук эйиэхэ саҥа эрэли, саҥа кыаҕы аҕаллын. Олох олоро охсума, олох олорон итэҕэй диэн сахалар этэллэр. Онон бу күнү толору дьоһуннаахтык олор, бэйэҕэр уонна тулалыыр эйгэҕэр үөрүүнү бэлэхтээ. Дьоллоох сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит! Чэбдик салгыннаах күһүҥҥү үтүө мааны хасырданан күндү көрөөччүлэрбит үтүө хасырданан бүгүн балаҕан ыйын 18 күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буолар уонна саҥа күн биэриинэн бүгүҥҥү үүммүт үтүө хасырдаҕытын бииргэ көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Бүгүн студияҕа эһигинниин бииргэ буолуохпут. Ыытааччылар Дьулус Иванов, Юргена Батуева. Бүгүн арый халааммыт тыаллаах, онон билигин үөрэххэ, үлэҕэ бараары сылдьар дьон ичигэстик таҥнын диэн этэбит, тымныы тыаллаах. Уонна дьэ биһиги аһаҕас эпииргэ 2 чаас устата үлэбитин саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги 914 279 22 нүөмэргэ WhatsApp нүөмэрбитигэр дьэ бүгүҥҥү үтүө мааны хонуннаргытын эмиэ тэҥҥэ үллэстэ олорооруҥ дуу диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, эпир ыстатааҕы ыхпыт көрдөрүөхпүт. Ата бүгүн биһиги маннык диэни ыытын диэхпитин баҕарабыт. Били хайын бары һынньаммыттар, бары үлэлэригэр тахсан эрэллэр. Дьэ ким ханна һынньаннай, ханнык муораҕа, ханна тугу көрдүгүт, иһиттигит, ону үрдээчүй бэйэҕит хаарскаҕатын ыытыҥ. Муораттан буоллун, баар ким эрэ Байкалга сылдьыбыта буолуо, баар ким эрэ Хаха сиригэр дии. Оннук ээ, сайыҥҥы сынньалаҥ диэн тиэмэннэн аха биһиги бүгүҥҥү дьэ хонуннаргытын биһини тэҥҥэ үллэстэ олороруҥ диибит. Тэҥҥэ сынньаммыт курдук хананыахпыт, күүс суох ылыахпыт бүгүҥҥү астык үүммүт күҥҥэ. Инньэ диэн тураммыт билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 3 градус сылаас, күнүһүн 6 градуска диэри сылыйыа. Илин эҥэр 4, күнүһүн 6, соҕуруу улуустарга 1, күнүһүн 4, Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 0, күнүһүн 4. Арҕаа улуустарга сарсыарда 4 градус тымныы, күнүһүн 5 градуска диэри сылыйыа. Халыман диир улуустарга 5, күнүһүн 11, Дьааҥыга 1, 6 градус сылаас, хотугулуу арҕаа улуустарга 2 градус тымныы, сарсыарда күнүһүн 2 градуска диэри сылыйыа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар сөкүүндэҕэ 19 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Бүгүн сөҥүүтэ суох диэн иһитиннэрэллэр. Онно күнүһүн киин куоракка бара хуга 6 градус сылаас буолар. Аха, сөп. Дьонон күндү көрөөччүлэрбит халыҥнык таҥныҥ, ыалдьымаҥ, тоҥумаҥ. Бүгүҥҥү биэриибитигэр биһиэхэ урбаан эйгэтигэр бу 60 саастарыттан үөһэ аастаахтар бэйэ дьыалаларын арыныахтарын сөп. Бу туһунан ыалдьыттарбыт кэлин кэпсиэхтэрэ. Итиэннэ Уһук Илиҥҥи форумҥа хабылык хаамыска турнира аан бастакытын ыытылынна. Бу туһунан эмиэ ыалдьыттарбыт сыыйа-баайа кэлиэхтэрэ, Туундара ас-үөл гастрономическай бэстибээл уонна бүгүҥҥү биһиги эфирбитин ырыанан-тойугунан бу аан дойдутааҕы Азия фолк диэн бэстибээлинэн биэриибитин түмүктүөхпүт. Онон 2 чаас устата биһигинин бииргэ буолуҥ, билигин сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннара. Эпиргэ сарсыардаҥ оннору көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха эригэр 1157 хочуолунай өрөмүөн программатын кэнниттэн оттук сезонугар толору бэлэм. Ону тэҥэ оттук сезона этэҥҥэ ааһарын туһугар 4163 километр уһуннаах ититии, 1763 километр уу, 748 километр канализация, 805 километр уот ситимнэрин уонна 116 ДЭС бэлэмнээтилэр. Күһүҥҥү кыһыҥҥы тэрээһиннэртэн 95 бырыһыанын толорбуттар, хамаанданан штатнай үөрэтиини ыыталлара хаалан турар. Саха сирин үрдүнэн бар оройуоннарга уонна Дьокуускай округтарыгар Итиини холбооһун салҕанар. Муниципальнай тэриллиилэр оттук сезоҥҥа бэлэмнэрин туһунан паспортарын ылыахтарын наада уонна Ростехнадзор булбут кэһиилэрин суһаллык туораталлара ирдэнэр. Республикаҕа ааспын диэлэ түмүгүнэн Саха сиригэр аҕыс аҥаар тыһыынча киһи тымныйбыта, тумуулаабыта бэлиэтэммит. Болньааҕы нэдиэлэттэн 97% элбэх. ОРВИ уонна грипп лабораторнай чинчийиилэрин түмүгүнэн көрдөххө, республикаҕа риновирус, парагрипп, РК-вирус, Аденовирус, бакавирус, коронавирус баар бэлиэтэммит. Роспотребнадзор ыарыыга хаптарбат туһугар кэккэ миэрэлэри тутуһуҥ диэн сүбэлиир, илиигитин мыылалаан кичэйэн суунуҥ, ыалдьыбыт дьонтон тэйиччи сылдьыҥ, хоскутун кэмиттэн кэмигэр салгылатыҥ, элбэх дьон мустар иһигэр сылдьа сатаамаҥ. ытаамаҥ эбэтэр маасканы кэтиҥ. Кирдээх илиигитинэн сирэйгитин, хараххытын муннугутун таарыйымаҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ. Ыарыы сибикитэ билиннэҕинэ, бэйэҕит эмтэнимэҥ, суһаллык бырааска көрдөрүнүҥ. Сыл бүтүөр диэри республикаҕа Тёрдын социальнай эбийиэк тутуллан үлэҕэ киириэ, тутуу хаамыытын бырабыыталыстыба чилиэттэрэ ырыттылар. Киин куоракка спортивнай микрорайоҥҥа спорт киинин тутуу үлэтэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэттэн бытаарда. Онон эбийиэк кэлэр сылга бэлэм буолуоҕа. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Маттаҕа кырдьаҕастарга уонна доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо тустаах дьиэ тутуута салҕанар. Итини таһынан мунньахха Уһук Илин култуураҕа биир улахан кластера Арктикатааҕы киин бэлэмин дьүүллэстилэр. Эбийиэк 60 бырыһыана бэлэм. Ити техническэй вопростар буолуннар, хаччы вопроһа буоллун, тэҥҥэ маннык координациялаан районнар үлэлэрин, заказчик үлэлэрин координациялаан үлэ киирэр гына бу мунньаҕы ыытабыт. Туохпут буоллаҕына быйылгы былааммыт сыл хаҥатыгар алтонтан тахха үлэ киирэр диэн буолбута, онтон бу сыл устата хомойуох иһин үбүлээһин өттүгэр вопростар көстүүлэр эһиилги сылга уоннаттан сорох объектар былаана били кэккэ биричиинэлэринэн били туох быйыл хатаан үлэ киирбэт буоланнар билиҥҥи туругунаттан үлэ киирэр уопсай ахсааммыт төрдүнэн тахха объект хаалла. Тааттаҕа Уолба кооператив бааһынаттан былырыын 1200 тонна сенаа ылбыттар, быйыл 100 гааҕа эбиэс ыһан хомуйа сылдьаллар. Республикаҕа 2013 сылтан үлэлиир кормопроизводство программаҕа улуус дьаһалтатын кыттыгас үбүлээһининэн байым хаһаайыстыба быйыл сири оҥорор уонна бурдугу хаһаанарга аналлаах аппарааттарынан хааччыммыт. Бааһынаттан тиэллэн кэлбит бурдугу урукку курдук ыскылаакка сүөккээн курдубакка, Мурска аппараакка куталлар. Бурдук кэнсиэрбэлээһин технологиятынан салаппааҥҥа ыга хааллан иһэр. Рукава иһигэр хаалаан иһэбит. Онно Кини улаана буһуо уохтаах, хатыйыа уохтаах. Уонна кинини биһи хакырымсаҕа курдар, ээ курдан иһин хайаабаппыт. Ээ бириэмэ бараабат булаппыт дии маннык арыччы түргэнник дьаһаныахтаахпыт маннык буллаана. Уоннаттан бу хаҥардыы боробулуу сылдьабыт. Онно туох диэн тон табыллыа диэн эрэнэбит. Уонна примерно хүббэ тонна киирэ сатар бу. Оттон дьэ кыһын хайдах хостоон таһаараҕытый? Кыһын халлаан тымныйбытын кэннэ токууллуохтаахпыт барытын. Үөрэх министиэристибэтин салайааччыта Сергей Кравцов дойду учууталларын хамнастара үрдүөҕүн сөбүн туһунан Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа иһитиннэрбитэ. Хамнас чуолкай дьэҥкир буолуохтаах, билиҥҥи курдук сыыһалар суох буолуохтаахтарын эппитэ. Кравцов этэринэн учууталлар орто хамнастара эрэгийиэннэргэ орто хамнастан намыһах буолбатын үөрэх министиэристибэтэ уонна үлэ министиэристибэтэ бииргэ кэтээн көрөллөр. Кулун тутар ыйга бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Дмитрий Чернышенко 2026 сылга учууталларга хамнас төлөбүрүн саҥа систиэмэтин бигэргэтэр, ону 2027 сылтан үөрэх бары тэрилтэлэригэр олоххо киллэрэр былааннааҕын биллэрбитэ. Саха Республикатын национальнай библиотеката сүүс сыллаах үбүлүөйүн киэҥ далааһыннаахтык форумунан бэлиэтиир. Ол курдук киин куоракка төрдүс норуоттар иккиларнааҕы библиографическай конгресс саҕаланна, кыттааччылары Ил Дархан эҕэрдэлээтэ. Айсен Николаев библиотека дьыалатын үлэһиттэригэр наҕараадалары туттартаата, итиэннэ дьиэ кэргэн библиотекатын кинигэ күүһэ саҥа бырайыгар ыйда. Сыыппаранан классика айымньылар уонна шедеврдар коллекцията республика бары олохтоохторугар аһаҕас, Конгресс үс күн ыытыллыа, манна 16 дойдуттан Арассыыйа уһун биэрэгиэнтэн эксперттэр кытталлар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин чэйдии олорор буоллаххытына минньигэс тик аһааҥ диибит иҥэмтиэлээх буоллун аскыт уонна биллэн турар сарсыардааҥҥы аһалыкпыт биһиэнэ үчүгэй буолуохтаах биһи доруобуйабыт биллэн турар доруобуйабытыгар туһалаах буолуохтаах диэн этэбит. Эһиэхэ анаан сүбэлиибит, көрдөрөбүт астаан. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Билигин эһиэхэ сарсыардааҥҥы иҥэмтиэлээх, доруобуйаҕа туһалаах түргэнник астанар астары көрдөрүөм. Бастакы бүлүүдэбитигэр биһиэхэ наада сыыр, кунжут, сымыыт уонна араас салаат отторо. 30 грамм сыырбытын теркалыыбыт, хобордооххо үс остолобуой ньуоска кунжут сиэмэтин ыһаарылыыбыт. Сиэмэбитин хобордоох кытыытыгар кутабыт, ортотугар миэстэ хаалыахтаах. Кунжуппут үрдүгэр теркаламмыт сыырбытын таммалатабыт, Сыырбыт ууллан эрдэҕинэ, аспыт ортотугар сымыыт буһара уурабыт. Кыра уокка буһарабыт хаппахтыахха сөп. Аспыт буспутун кэннэ сөбүлүүрбүтүнэн туус тума туттабыт уонна араас салаат отторун, сибиэһэй оҕурсуну кытта сиэххэ сөп. Иккис сарсыардааҥҥы аспытыгар эбиэс куруппатын блендер көмөтүнэн индьэритэбит, быһа холоон 4 грамм куруппабытыгар биир сымыыт, суорат, биир кыра ньуоска какао уонна разрыхлитель кутан үчүгэйдик буккуйабыт. Биир маасса буолуохтаах. Хобордоохпутугар ынах арыытын уулларабыт уонна блины курдук тиэстэбитин буһаран саҕалыыбыт. Сакылааттаах блиныбытыттан түргэн туорт таҥан таһаарыахпыт. Түөрт тэҥ чааска араарабыт. Маннык бүлүүдэ минньигэһи сөбүлүүр дьоҥҥо олус табыгастаах. Креммитигэр 100 грамм йогурт уонна кыра саахар, сибиэһэй фрукта уонна сир аһын кутан туорпутун өссө минньитэн биэриэхпитин сөп. Бүгүн банаан уонна тоҥмут вишня туттуохпут. Күөх экраҥҥа көстөрүн курдук туорпутун таҥан саҕалыыбыт. Маннык минньигэс уонна түргэнник астынар туордунан сарсыардааҥҥы аспытын солбуйуохпутун сөп. Үһүс бүлүүдэбитигэр 100 грамм иэдьэгэйгэ сымыыт уонна шпинат отун кутабыт. Бардын блендергэ тыйтарабыт, амтаннаах буоларын туһугар туус тума кутуохха сөп. Бу бүлүүдэбит духовкаҕа буһар, онон лиискэ анал кумаахыбытын тэлгиибит уонна тиэстэбитин биир слой гына чараастык кутабыт. Духовкаҕа 180 кыраадыска 15-20 мүнүүтэ буһара уурабыт. Ол кэмҥэ сыыр кырбастыыбыт. Тиэстибит буһан тахсаатын кытта салаат отун, сыырбытын сибиэһэй помидор уурталыыбыт уонна рулет гына эрийэн кэбиһэбит. Бэйэбит сөбүлүүр астарбытын холбоон, начинкатын уларыта сылдьыахпытын сөп. Сарсыарда аһыыр аспыт минньигэс эрэ буолбакка, туһалаах уонна иҥэмтиэлээх буоларыгар дьолуһуохтаахпыт. Дьэри күндү көрөөччүлэрбит ити курдук сарсыардаттан толору битэмииннээх, иҥэмтэлээх аһылыгы сиэҕиҥ аһыаҕыҥ уонна эһиги сандалыгытыгар өрүүтүн толору астаах-үөллээх буоларгытыгар баҕарабыт. Оннуттан биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Өскөтүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги маннык тураргытын ыарырҕатар, хайдах эрэ били маннык эниэтэ оһуох, үлэлиэххитин баҕарбат буоллаххытына сүрдээх судурга көрдөрөбүт эһиэхэ ньыманы. Маннык гынабыт. 30 эрэ күннэ наада һэп. Түргэн үлүгэрдик илиибитин маннык хайыыбыт, сылытабыт. Сылытабыт. Сылытабыт, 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 сылытабыт. Бары түктэбит күнү көрөөччүлэрбит. Сүрэх алдьаабэппит, барыгытын көрөбүт. Маннык кынныбыт күүскэ. Ханилээх оҕустук сүргэн, ханилээх оҕустук итиэр да. Халыйда, халыйда, Ол кэнтэн маннык гынабыт. Кулгаахпытын имитэбит. Хэрнээр тарҕаҕын. Маннык күүскэ имитэбит, имитэбит, имитэбит. Аха, манан аһары диэн элбэх точка бар сөп. Уонна бүттэ. Көрдүн? Решебай буолааллабыт да. Уһукта түстүбүт билигин кылгас сугуйук. Өстөкүлүтүө сардан күнү көрөөччүлэрбит угуйукка барыахпыт иннинэ эһиэхэ кылгас ньыманы көрдөрдүбүт. Хайдах уһуктарга, түргэнник уһуктарга дии. Ма түргэнник эрэ уһуктарга буолбакка бу кулгаах эмитии кырдьык олус диэн туһалаах. Былыргыттан былыргыттан баһакалар кулгааххын эмит өйүҥ-санаан сырдыаҕа диэн этэллэр. Бу кырдьык уһуктарга эрэ буолбакка, атын да өрүттэргэ олус көмөлөһөр. Оннук, онон дьэ бэт боростуой ньыманы туһанаммыт, аһаа биһиги бүгүн күммүтүн сэргэхтик саҕалыыбыт. Онтон күннэтэ Дьокуускайга Сахабыт сиригэр араас дьэ быһыылаах, ти ураты кэрэ дьиэлэр дьэндэйэн улаатан иһэллэр, элбээн иһэллэр. Онон дьэ сыыр иҥнэритин туһанан дьиэ кытта тутталлар Дьулус, ону эн билэҕин дуо? Маладьыастар эбит Бастан туран экономия, куттарбаккын. Анаан-минээн оннук туһаналлар эбит. Ол курдук Элгээйи нэһилиэгэр өр кэмҥэ баһылыктаабыт Александр Миронов куоракка көһөн кэлэн баран бэрт интэриэһинэй ньыманан дьиэ туттубут. Бу туһунан дьэ биир идэлээхпит Тускулаана Горохова, Кобельянова баран көрүстэ билистэ көрүөххэ. Үтүө күннэн! Бүгүн мин Дьокуускай куоракка бэрт интэриэһинэй дьиэҕэ кэлэн турабын. Ол курдук Александр, Елизавета Мироновтар дьиэ кэргэттэрэ сыыр иҥнэритин туһанан бэртээхэй дьиэ туттубуттар. Елизавета Александр Мироновтар Элгээйиттэн Дьокуускайга 2012 сыллаахха көһөн кэлэн, кыыстарын икки мэндиэмэннээх дьиэлэрин силбэһиннэрэ, сыыр иҥнэритин туһанан дьоҕус, сып-сылаас дьиэ туттубуттар. Бу дьиэ итиннэ перестрой били олорорго чөкө буоллун диэн. Бу төһө туох хиранна турар? Балтара метр. Балтара метр. Онна хайдаа бити жолсунан бу балтара метр хиранныга турар же? Ата хиртен ыла. Бу туаға почва үчүгэй кумак. О кумакка баллаана кини дилей бу хәтта. Туохта аһаҕаһа хулля холор улахан туох буор иҥин курдук иҥин. Аны туран манна баллаана кутуйа халбат. Тоҕо диэтэххинэ хаһан киирдэҕин аайы кэнниттэн хабыллан иһэр, ол иһин тыгына хаайтарын төттөрү таххар. Аанан чугаһаабат, ол иһин бу кумах. Ити дьиҥэ ыал тула дьиэ тула мин хевелии хатыыбын кумахта кутум диэн. Ээ бу диэбитэ түс түстүбүт түһэн бу киирдибит те. Аллара бу. Бу веранда эмиэ оҥоһуута туспа бэйэтэ атын схемала. Тоҕо диэтэххитинэ маны дьоннор өйдөөбөттөр. Мин этэбин ээ, тоҕо иһиги оннук маннык ити веранданы бүннү хистээн иҥиннээн муосталаан кынан ороскуоп бөҕөнү оҥороҕутуй лучше бу тулатынан үс маһы брускуну тэлгэттиҥ даҕаны уонна ортотугар кумах кутан баран манна кумах кутан баран бу тротуарны плитаны тэлгэппитим. Александр Николаевич уруккуттан да тутууга ол сыһыаннаах. Элгээйигэ өр кэмҥэ баһылыктыы, Сунтаар улууһугар баһылык холбуйааччытынан үлэлии сылдьан элбэх эбийиэги, улуус онобулун кэпсиир урамньылары оҥотторбута, бэйэтэ да ылсан үлэлээбитэ элбэх буоллаҕа. Кини художественнай үөрэхтээх буолан эдэриттэн арааһы уһанан, чороону, һэргэни чочуйан айбыта элбэх. Хунтаар гербатын оҥоруу диэн үс буолан, үс буолан диэн, ото ким Уаров Иван Николаевич ис хоһоонун хуруйааһыныгар мин буоллаан бу маннык буолуохтаах, бу маннык киириэхтээх диэн бу дьоннордоох ыһыах биһиги этэргэллы ыһыаҕынан биллэр дьоммут олоҥхобутунан олоҥхо дойдутабыт диэн ааттаан матыыптаан бу аар баҕаппытын кытта уонна бу оһуохайдыы сылдьар дьону уонна бу республиканскай туох туттуллар алмаастарбытын бу кырыыламмыттан туруоран хэтта стуканы туруорантан оҥорбуппут. Онда ким Уара Уйбаан Николаевич уонна Дьараһын Афанасий Афанасьевич, Дьараһын Афанасий Иванович компьютерга киллэрбитэ барытын. Ото мин буоллааны көннөрү ол этэн мен маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн били этэн ити оҥотторбуппут. Бу именно тоҕус сплошной маннык бу кухоннай курдук оҥордуҥ диир буоллахытына мен именно дьахтар киһи айахта хаамыахтаах. Кини илиитин анныга барыта баар буолуохтаах. Барыта туга ол иһин бу маннык кынан чугастык оҥордум уонна стиральная эҥиннэ барыта баар. Кумаҕы маннык харалыы тардама 5 сантиметр көрдөххө инчэҕэй кэлэрбит. О, ол аата кини күн уотун курдары ыыппат. Эп туолааты тутар. Онньа гынан манна эмиэ оһо курдук үннү кумах, онон итиннэ кини тугу да ыыппат. Уонна кутуйах киирбэт главное. Бэрт интэриэһинэй тутуулаах дьиэ толору хааччыллыылаах, киэҥ-куоҥ, күүлэлээх, онно дьиэ кэргэн олоҕун ситиһиитин кэпсиир быыстапка кэриэтэ оҥоһуктар, хаартыскалар бааллар. Дьиэҕэ киирдэххэ, гжель иһиттэр, оҥоһуктар киһи хараҕын һылаанньыталлар, эчи элбэҕэ, кэрэтэ. Маны барытын дьиэ хаһаайката Елизавета эдэр эрдэҕиттэн мунньар, билигин барыта баар буолла, диир. Иллэҥ кэмигэр кып-кыра оҕуруоннан хартыына арааһын тиһэрин көрөн сөхтүм. Сааһырбыт дьоҥҥо бу кыра дьиэлээхпититтэн аһара астынабыт. Холобур, билигин сааһыран баран улахан дьиэни кыайан көрөн-истэн олорбоккун, сууйан-сотон барыта ыарахан буолар. Ол иһин бу Кыыспыт таһыгар рядом кыра дьиэ дьиэлэнэммит астына сылдьабын. Барыта уонна таас дьиэ курдук буотах буо таһырдьа таҕыстын, сразу таһырдьа таххаҕын уонна бу бэстэр игин баар буоланнар хайда эрэ куоракка олоро курдук буотаххын тыаҕа олоро курдуккун. Онон үчүгэй баай дии саныыбын. Уонна бу Туох диэхпин хаамыы үөрэрим диэн бу кыыспыт кытта рядом олорорбуттан сиэннэрим, оҕолорум бары манна бааллар. Ол иһин бары кэлэ-бара тураллар. Ыаллар атырдьах ыйыгар кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбиттэр. Дойдум дьоно бэркэ олороллорун көрөн астынным. Кэргэним атын биһикки билигин атай иҥнэлээх хап курдук иһиэттэһэн барата сылдьабыт. Ханна даҕаны бардарбыт барытыгар бииргэ сылдьабыт. Таансыга иҥҥэ барытыгар тадьа нэдиэлэҕэ биирдэ таансылаатахпытына хатында эччиллэ таарыйа. Онон бараммыт таансылаан паарканнан уонна тээйэ диэн эмиэ үҥкүүнү кырдьаҕастарга тэрийэллэр онно иҥэн баран сылдьаммыт иһин арадьыйан кэлэбит. Аан бастаан бу дьиэ киирэн баран хайдары үөһэттэн аллара түспүт буоламмын баттыыр дуу диэн аабытым. Ол гынан баран аҕыйах мүнүүтэннэн үөрэнним. Онон доҕоттор сыыр иҥнэритин туһанан дьиэ туттуохха сөп эбит. Тускуана Горохова Кавельянова, Дьокуускай куорат. Күндү көрөөччүлэрбит, каллиграфия туһунан биһи эһиэхэ билигин сюжет көрдөрүөхпүт. Бу үчүгэйдик суруйуу диэн тылтан каллиграфия диэн тыл греческай каллиос ол аата кэрэ уонна графия суруйуу диэн тыллар тахсыбыт. Ол аата кэрэтик суруйуу диэн буолар. Бу былыр-былыргыттан уус-уран искусство компьютер уонна принтер иннинэ бу дьон сыананы олох күүскэ ыараханнык быһаллар эбит. Билигин оттон принтер, компьютер кэлэн бу маны хорох-хорохтор хобби курдук илдьэ сылдьаллар, онтон дьарыктанааччылар эмиэ аҕыйаҕа суохтар. Биир тэҥник олус кыраһыабайдык суруйуу искусствота каллиграфия дэнэр. Бу искусство суругу кытары тэҥҥэ 5000 сыл аннараа өттүгэр үөскээбитэ. Онтон Индия, Египет, Кытай курдук дойдуларынан киэҥник тарханар. Хас биирдии киһи туспа буочардаах эбит буоллаҕына, каллиграфияҕа бэйэҥ буочаргынан буолбакка, анал шрифтары баһылыыр ирдэнэр. Онон бу сурук тулууру, үөрэҕи, сатабылы ирдиир. Хас шрифт бэйэтэ туспа быраабылалардаах, элеменнардаах. Хайдах баҕар буочардаах киһи үөрэнэр. Аха. Оттон улахан үлэттэн тахсар, бириэмэ наада уонна оттон баҕа санаа. Оччоҕо бу каллиграфияны баһылыыгын. Мин холобура сүүрбэ сыллаахха бастаан копперплейт диэн классическай шрифт көрөммүтүм, онтон спинцериан диэни баһылаабытым. Бу холобура манна көрдөххө бу бу классический копперплейт, бу буоллаҕына спинцериан. Атын хоҕустар дии. Аха, бу бэйэлэрэ вот туспа быраабылалардаахтар. Олох арахсар эбит дии. Арай мин көрдөхпүнэ олох барыта наһаа ураннык, наһаа олох нарыннык кэрэтик хуруллубут киһи эрэ маннык сөҕөр махтар ону эн көрөн араараҕын дии холобура. Араарабын аха. Холобура олох араарбатын дии. Бу холобура билиҥҥи современный шрифт. Модерн диэн. Аха. Аха. Эми бэйэтилэрэ туспа элеменнардаахтар. Аха. Онтон бу маннык курдук суругу киһи уруу киэһэлэригэр, ыҥырыыга игин хуруйан туттун Аха, саамай сөп аха. Каллиграфияны олох элбэх хайысхаҕа туттуохха сөп. Холобура, махтал, эҕэрдэ суруктары, аттестаттары, дипломнары, сертификаттары уонна юбилейдарга, урууга илдьиттэри суруйуохха сөп. Урууга туттуллара олох элбэх. Дьэ, манна хуруйарга биһиэхэ хаама хүрүнэ туох нааданый? Кумааҕы? Кумааҕы. Аны кумааҕыбыт эмиэ анал материаллаах дии. Аха, простой офисный кумааҕыга кыайан хуруйбаккын. А4 кыайан хуруйбаккын. Кыайан суруйбаккын, наһаа халтархай. Аха. Бу холобура инструменым буоллаҕына острое перо. Аха, сытыы берүү. Уонна держатель. Косой держатель дэнэр. Маннык. Уонна ылын да суруйан киирэн барбаккын. Илиигин хайаан даҕаны эрчийиэхтээххин, ититиэхтээххин. Бу процесс вообще медитация курдук буолаай дии. Аха, киһи уоскуйан олорон, чуумпуран, ханна да ыксаабакка суруйдахха олох суругун наһаа табыллар. Уонна оттон нервный системаҕа олох үчүгэй. Бу каллиграфияҕа үөрэнэргэ маҥнайгы кылааска барар курдук эмиэ пропись бөҕөтүн дьэ суруйаҕын. Аха, илиигин туруораҕын, постановку руки диэн дэнэр. Аха, пропись бөҕөтүн суруйаҕын, элеменнары барытын олох саҥалыттан суруйарга суруйар курдук. Дьэ, кумааҕа бөҕөтүн баран барыыгын. Аха, олус интэриэһинэй. Уонна оттон киһи кэрэни кытта алтыһаҥҥын олох ис дууһаҕыттан сынньанаҕын, онно энергия бөҕөтө киирэр буоллаҕа дии. Туох искусство биир көрүҥэ буоллаҕа дии? Искусство биир көрүҥэ. Урут холобура билигин урут маннык бары хоругунан олордохпуттара дии. Дии биһиэннинээҕи дьон дии. Онтон билигин үйэн аһаа сайдан хаалан дьэ үксүн төлөпүөҥҥэ, көмпүүтэргэ ийэм бэчээттиир буолан хааллыбыт дии. Онтон маннык диэхпин баарбын билиҥҥи кэмҥэ цифровой технология сайдыбыт кэмигэр каллиграфияҕа интерес уостубакка күүһүрэн иһэр. Тоҕо диэтэр элбэх саҥа программалар бааллар, үлэлиир планшеттар бааллар. Олох тэтиминэн эмиэ сайдан иһэр каллиграфия. Оннуттан каллиграфия билиҥҥи уонна урукку кэми сибээстиир, ситимниир, олус киэҥ баай историялаах бэйэтэ туспа киһи аймах общество сайдарыгар сүрүн оруолу оонньообут искусство диэхпин баҕарабын. Каллиграфия искусствотын хайа баҕарар киһи баһылыан сөп. Саамай сүрүнэ баҕа эрэ наада. Кумааҕыга эрэ буолбакка бэл диэтэр тыыннаах сибэккигэ, харыйа оонньууругар, малга-салга, үйэ-саас тухары хаалар ис сүрэхтэн тахсар тыллардаах суругу түһэрдэххэ хатыламмат ураты бэлэх буолар. Чахчы, суруллубут, суоруллубат. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй кырыһыбай бочардаах дьоннор үчүгэй дьон буолаллар майгыларынан эмиэ холобура киһи буочарынан быһаарар эбит. Оннук ээ Сөп дьэ оннуттан онон сиэттэрэн бүгүҥҥү бу устудьуоннарга оскуола үөрэнээччилэригэр кытаатыҥ аха диэн этэн тураммыт ото WhatsApp илдьиттэрбитигэр киириэххэ ол курдук бу күннэргэ Хабаровскай куоракка Дальневосточный федеральный округ социальный фонд үлэһиттэрин ардыларыгар гандбол күрэҕэр Саха Республикатыттан күрэхтэһэ сылдьар кыргыттарбытыгар кыайыыны, хотууну баҕарабыт диэн сөп. Маладьыастар, кытаатын, кытарчы көрүн, эрэнэбит, итэҕэйэбит биһиэ эһиэхэ. Аха. Өп, дьэр уонна... Онно эпиппит ким ханна хынньаннай, тугу көрдө иһиттэй диэбиппит, хаарыскаларгытын ыытын биһи көрөммүт эмиэ аһары диэн хынньаныахпытын баҕарабыт, күүс уох ылан хаартыска нөҥүө. Аны бу Илии сылааһа Амма Мээндигитигэр бараннар бу сынньана сылдьаллар, онон дьэ бу курдук хаарыскаларгытын биһини кытары тэҥҥэ үллэстээриҥ дуу диэн көрөөччүлэрбитигэр ыҥырабыт. Сайыҥҥы сылаас күннэргитин ханна сынньанныгыт, ханна күүс-уох ылынныгыт диэн. Хайына аныахха дии, хайыҥҥы хаарыскалары ыытыҥ, муора, ходуһа, күүтэбит. Үтүө хассарданан хассардан хоноры салгыыбын. Арассыыйаҕа кэтинчэ хүрбалта сылга бензин индексацията икки түһүмэҕинэн ыытыллыы, ол курдук олунньу ый маҥнайгы күнүттэн инфляция таһымынан, онтон муус устар маҥнайгы күнүттэн Арассыыйа социальнай пуондатын дохуотуттан көрөнүрдүө. Үрдээһин бастакы түһүмэҕэр биэнсийэ страховой чааһын таарыйыы, үрдээһин иккис түһүмэҕэ социальнай пуонда дохуотуттан, ол эбэтэр дойдуга хамнас таһымын страховой сунууһуттан оҥоһуллуо. Үөһээ Бүлүүгэ бүгүн ис дьыала отделын саҥа биэгин бастакы свайта түстэ, алгыс тыла этиллэн, тутуу үлэтэ тэтимнээхтик саҕаланна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ полиция үрэҕин ыла сылдьар техникум устудьуоннара уонна үрдүк залта кыттан эҕэрдэлээтилэр, инники былааннары сырдаттылар. Үбүлээһиҥҥэ барыта федеральнай 705 мөлүйүөнтэн тахса суумма көрүллүбүт. Бэдэрээтчик киин 95 сылта техникатын матырыйаалын аҕалбыт, былаан быһыытынан 2028 сыл тохсунньутугар эбийиэк үлэҕэ киириэхтээх. Улуустарга бу маннык тутуу туохха Мэҥэ Хаҥаласка бар, үс мэндиэмэннээх административное здание, Утупча массыынаҕа гараж, стрелковай тир уонна буоллаҕына служебнай ыттары тутарга туох вольердардаах буолуохтаах. Уонна онтон бэйэбит туохтарынан ирдэбилинэн бартыгар эппиэттиир баараҕай тутуу буолуохтаах. Бу сирэ бэриллибитэ диэн ол саҕана аҕаланарыгар туохха бу сири администрация биэрэр кыахтаахпын диэн хайааннар изыскание ыытаннар бу манна маннык улахан объект тутуллуон сөп диэн талыллыбыт сир. 2025 сылга тупсарыы проектарга республика олохтоохторо 95 тыһыынча куолаһа биэрбиттэр. Проектар талыыга олохтоохторго республика түттүү торгуннарыгар 76 уопсастыбаннай территориялар таһаарбыттар. Онлайн куоластааһын 2025 сыл муус устар ыйын 21 күнтэн бэс ыйын 12 күнүгэр диэри ыытыллыбыта. Куоластааһын түмүгүнэн кыайыылаахтарынан Дьокуускай куорат, Жатай, Алдан, Нерюнгри, Ньурба уонна да атын оройуоннар проектара буоллар. Манна скибиэрдэр, болуоссаттар, спортивнай былаһааккалар, өрүс кытыллара киирдилэр. Дьокуускайга төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы библиографическай конгресс саҕаланна. Бу тэрээһин тас дойду литературатын бүтүн Россиятааҕы судаарыстыбаннай библиотекатын сүрүн бырайыага. Үс сыл устата конгресс араас куораттарга ыытылынна уонна быйыл бастакытын Саха сиригэр тэрилиннэ. Манна биир сүрүн тиэмэнэн Странка күннэрэ диэн Латинскай Америка уонна Саха сирин этнокултуурнай сыһыаннаһыыларын үөрэтии ырытыы буолла. Библиографическай конгресс бу үлэтин саҕалаата. Манна биһи көрөбүт, бу биһиги улуу Россиябыт хаамай улахан библиотекаларыттан, сүрүн библиотекаларыттан элбэх учуонайдар, эксперттар, маны таһынан биһиги улуустарбытыттан коллегаларбыт кэлэннэр бу улахан тэрээһин кыттыыны ылаһдьабыт. Бу күннэр тухары биһиги араас площадкаларга сылдьаммыт, саҥаны истэммит, үөрэнэммит, билэммит бу үйэлээх үбүлүөйдээх тэрээһинтэн элбэҕи ылардыы бэлэмнэнэн кэллибит. Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатыр үбүлүөйдээх 125 айар дьылын арыйар. Балаҕан ыйынааҕы репертуар номнуо тахсан, тыйаатыр бу нэдиэлэттэн спектаактэри көрдөрөн саҕалыыр. Көрөөччү ааспыт сезон ситиһиилээх туруорууларын саха уонна тас дойду классик суруйааччыларын айымньыларын улахан сыанаҕа көрүөҕэ. Билиэттэри тыйаатыр кассаттан эбэтэр онлайн сайт нөҥүө ылыахха сөп, устудьуоннарга 25% чэпчэтии уонна Пушкинскай картан туһанар кыах баар. Биһи быйыл Былааммыт сүдү диэн улахан, киэҥ хабааннаах буолар. Ол курдугуттан бу ыйдарга испитээкпитин көрдөрөн баран найаап ыйга биһиги улахан гастролга бараары сылдьабыт. Бүгүҥҥүтэн ото дьоммут-сэргэбит уоппускатын тахханнар дьэ үлэбитин былааннааммыт, инникибитин көрөммүт үлэҕэ тахсабыт уонна бу ый 10 сылаттан дьэ испиктээкэллэрбитин биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөн иһитинэн киирэн барыахпыт. Хассардаҥ оһонуммутинник сыҥа үмүккүн стиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бу соторутааҕыта Уһук Илиҥҥи форумҥа аан бастакытын саха төрүт оонньууларыгар хабылык хаамыскаҕа улахан турнир ыытылынна. Бу тула биһиги бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын Хабылык Федерациятын президенэ Ольга Григорьева, Саха Республикатын Хабылык Федерациятын Федерациятын толорооччу дириэктэрэ, оҕо айымньытын дыбарыһын эбии үөрэхтээһин педагога Анжела Андросова, Хабылыкка хаамыскаҕа спорт маастардара Лариса Иванова, Надежда Троева үтүө сырдан. Үтүө сырды болуктун бастакы сүрэхтэнии диэн болар болар буолла. Ди аан дойду таһымыгар ыытылынна турнир дьэ хайдах ааста бу тас дойду дьон эргэтэ хайдах ылыннылар диэн. Ольга Таалык. Үтүө сырда боллун. Онно дьоммутугар эргебите үөрэн-көтөн туран Бу күһүҥҥү сарсыарда кэпсиипсии кэллибит. Илиҥҥи экономическай форумҥа быйыл бу үбүлүөйдээх сыла буолар бу форум. Деловой эрэ буолбакка бу биһиги спортивнай потенциалбытын эмиэ көрдөрдүбүт. Хас сыл аайы буоларын курдук мас-рестлинг өрүү кыттар. Онтон быйыл биһиги аан бастакыннан бу бастакы аан дойду таһымнаах турнирын ыытан кэллибит. Ол курдук 16 дойдуттан спортсменнар кэлэннэр бу мас-рестлиҥҥэ өрүү кыттар спортсменнар омуктар Сирия, Индия, Пакистан, Нигерия, Замбия. Онтон да атын бу 16 аан дойдуттан кэлэннэр кытыннылар. Үрдээх араас сирэйдээх, харахтаах, таһымнаах спортсменнар кэлэннэр кыттаннар бэйэлэрэ даҕаны астынналар. Биһиги Хака сирин эмиэ ааттатаммыт, бу маннык оонньуулаахпыт, бу курдук спортивнай көрүҥнээхпит диэммит көрдөрдүбүт. Кинилэр эрдэттэн бу инвентарь ыланнар бэлэмнэммиттэрэ бэйэлэрин дойдуларыгар уонна кэлэннэр дьэ бу международнай таһымҥа кыттаннар бу биһиги көрүҥмүтүгэр диплом, кубок, медаль ыланнар үөрэн-көтөн дьиэлэригэр төнүннүлэр. Ото биһиэхэ бу бастакы опыт буолар, аан дойду таһымыгар тахсар бастакы опыппыт. Уонуттан сөхтүбүт, хайдахтаах курдук бу оонньуубут спорт көрүҥэ буолан потенциаллаах буоларын. Онуоха бу биһиги маастардарбыт уонна бу федерациябыт толорооччу директора дьоммутун бэлэмнээн мунньаммыт, алта буоламмыт тиийэммит кытынныбыт. Ол туһунан оттон бу дьэ кэпсиэхтэрэ. Анжелика Тимофеевна бу эрдэттэн бэлэмнэнии үлэтэ, сырдатыы үлэтэ барда диэтэ дии. Ити чааһыгар. Оннук хайаан да бэлэмнэнии үлэтэ барыахтаах этэ. Бэлэмнэнии үлэтэ биһиэхэ ыам ыйын ортотуттан саҕаламмыта. Ол курдук мас тардыһааччыларга мас тардыһааччылар международнай федерацияларын кытта ыкса сибээстээхтик Лена Томская, Айына Ануфриеваны кытта бу ыам ыйыттан саҕалаан үлэлээбиппит. Ол саамай оттон биһиэхэ болҕомто ууруллубута балаһынньаҕа буолар. Бу тас дьоннор, тас дойдуттан кэлэр спортсменнарбыт биһиги көрүҥмүтүн бу балаһынньанан көрөннөр ылыннылар диэн сүрдээх элбэх үлэни ыыттыбыт. Онтуйбутун чочуйан, дьэ, утвердии гынаммыт, ол утвердии гынан бараммыт аны барытын английскайдыы переводтуохтаахпыт, переводтаттыбыт. Ону таһынан бу балаһынньанан олоҕуран оннук же видеообучениелары ыыттып уһуллубут холобура хабылыкка туспа хаамыскаҕа туспа оло маны этаптарынан үчүгэй баайтык бу кинилэргэ өйдөнүмтүө тиийимтиэ гына биһи холобура бэйэбит спортсменнарбыт уже билэллэр булахти простойдук да кэсэтэх оонньоон бырахта дии онтон бу тас дойдулар каратын хаҕалааннар диэн оннукка бэлэмнээн видеолары бэлэмнээн материал бөҕөнү бэлэмнээтибит инструкция барда диэн инструкция барда ону буоллаҕына бу Лена Томскаялаах бу Атырдьах ыйын бастакытыттан Монголияҕа бастакы Монголияҕа чемпионат буолбута сэттис төгүлүн. Ол онно үөрүүлээх быһыыга-майгыга хас спортсмеҥҥа бараларыгар 16 спортсмеҥҥа маннык хабылык хаамыска набордарын, ону таһынан бу маннык флайердары, Биһи федерациябыт туһунан, быраабылаларбытын барытын английскайдыы переводтатан, бу манныктары үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыттара. Ол онтукайдарын дьэ икки ыйы быһа бэлэмнэнэллэр кылгас бириэмэгэ срокка дии бэлэмнэнэллэр дьэ бу балаҕан ыйын алтыс күнүгэр турнирга кэлэн онтукайдарын наһаа үчүгэйдик көрдөрдүлэр, бигэргэттилэр, биһи ону астынныбыт. Ылыммыттара көстөр. Дьэ, хайдах ылынныларый, эмоциялара хайдаҕый? Хатыыллар дуу, эбэтэр сыыһа элбэх дуу, Лариса Михайловна? Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр. Оттон эмоция туһунан этэр буоллахха, ото ханнык баҕарар күрэххэ улахан да буоллун, кыра даҕаны орто да күрэх буоллун, омугуттан тутулуга суох, спортсмен барыта долгуйар, ыксыыр. Ол гынан баран оттон иһин биир киһи хас биирдии киһи характерыттан мин санаабар кырдьык тутулуктаах эп. Сорохтор тоҕо диэтэххэ атас атастарыгар биллэрбэттэр. Ол курдук ити Ангола, Ангола, Египет, Марокко эҥин ити улаханнык таһыгар биллэрбэтилэр. Онтон сорохтор киэннэрэ буоллаҕына сахалыы эттэххэ оттон таһыгар бычылыйа сылдьар. Онон били көрөргө астык баҕайы. Уонна эрдэттэн били бэлэмнэнэн кэлбиттэрэ биллэр. Ити Сирия спортсмена икки көрүҥҥэ хабылыкка хаамыскаҕа бастаата. Онон наһаа дьиибэргэн уонна оонньуура даҕаны наһаа үчүгэй. Уонна ыйыттаҕым дии мин киниттэн бу хайдаҕын бу хатыыгын хайдах эһиги дойдугутугар бу оонньуу баар дуу биһиги хахалар эрэ оонньуубут диэн мин мин быһааран биэрэр бу уох биһиэхэ Сирия олох кыраҕыр дэхпититтэн эмиэ биһи били оонньообуппут курдук үстүү чааһы быһа тохтобулаһыы оонньооннор төрөппүттэриттэн улаханнык мөҕүллэллэр эбит дьиэтээҕи үлэҕитин толорботугут диэн. Биһиги ону буоллаҕына ол туһунан урут билбэппит. Онтон дьэ бу омуктары кытта алтыһан бараммыт дьэ олох информация бөҕө кэлэ турар эбит. Наһаа дьиибэргээтибит эһэ. Инньэ гынан ол уолбут холобур олох үчүгэйдик оонньуур бу хакада хэригэр үчүгэйдик оонньуур ахсааҥҥа киирэн хөбөбүт диэн түмүккэ кэллибит. Бастыҥнарга киирсиэн. Ол онтон биһиги наһаа астынныбыт уонна өссө биир биһиэхэ били хакаларга туох диэн этиэххэ наада. Бу хабылык биһиэхэ эрэ баар эбит. Атын ити холобур ити 16 ити государствоҕа атын атыттарга кимиэхэ даҕаны хабылык суох диэн эбит. Хаамыска баар дии. Хаамыска баар. Ол аата хабылыкпытын биһиги олох дьоҥҥо норуокка аан дойдуга тарҕата сылдьыахтаахпыт диэн иһин биир биһиэхэ өссө төгүл кэллэ дии. Уонна буоллаҕына ити күрэхтэһии кэмигэр бэйэ-бэйэлэригэр ыалдьаллар, соперник курдуктар бу дьигинэн. Ол гынан баран кытаат долгуйума барыта үчүгэй диэн ыалдьа тураллара истиэххэ үчүгэй. Бэйэ-бэйэлэригэр истиҥ уонна ити доҕордуу сыһыан баар эбит диэн. Алтыһыы. Билбэттэр игин хадер баны чэпчэтиин курдук баар этэ дуо эбэтэр Уже бэлэмнээх кэллэхтэр. Уже бэлэмнээх кэлбиттэр. Биир ый хадера мин. Икки ый. Эрэн, Надежда Васильевнаҕа тылы биэриэххэ. Кыргыттар ордук сымсалар дуу, уолаттар дуу, эн эмиэн кэтээн көрүгүнэн хайдаҕый? Үтүө сарданан кыргыттар ордук сымсалар, спортсменка буолан биир сыһаннахтара биллэр эбит. Онно уолаттар эмиэ бары бэйэ-бэйэлэригин наһаа үчүгэйдик биир команда курдук бэйэ-бэйэлэригэр дьаллар, үчүгэй баатык, эмоциялаах баатык устаны кытталлар эбит диэн бэлиэтии көрдүбүт. Оннук курдук ити Марокко, Ангола, Летиция диэн үчүгэй баатык оонньоон икки көрүҥҥэ эмэ бастаабыта. Сөхтөрдө дии. Оны үчүгэй баатык, интэриэһинэй баатык. Олох манна хаха кэлэхтэрин наһаа баҕардылар. Биһи көрөхпүтүн, иин көрөхтөрүн ыныртык интэриэһиргээтилэр. Холобура буолар эбит уоллар биир туохха кэлэн көрүүтүбүт диэн баҕа санааларын этэ. Онтон сиэттэрэн оттон Уонна оттон аха бу күрэхтэһии эрэ буолбакка биһиги вообще бу Хахаһирин павильонун үрдээҕин киэргэттибит биһи диэххэ наада. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы буола турар маастар-класстар бастаан онтон күрэхтэһиилэрбит мас тардыһыытыгар эмиэ дьоннор кэлэннэр көрөллөр, сэргииллэр. Уонна ити эрэ буолбакка, өссө культурнай тэрээһиннээх этибит. Ол курдук Кыайыы 80 сылыгар анаан кинилэр бэйэлэрэ национальнай көстүүмнэрин кэтэн кэлэннэр Кыайыы 80 сылыгар анаммыт ырыаны, тойугу, үҥкүүнү көрдөрбүттэрэ сүрдээх интэриэһинэй уонна кэрэхсэбиллээх этэ. Онуоха буоллаҕына биһиги ол күн Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев кэлэн эмиэ спортсменнарбытын уруйдаан, айхаллаан, эҕэрдэлээн ааспыта эмиэ кинилэргэ уонна биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ үрдээх суолталаах буолла. Инникитин бу курдук турнирдарга биһиги бэлэмнээхпит эбит диэммит толкуйдаатыбыт уонна ханнык баҕарар деловой да мероприятиелары, форумнары киэргэтиэхпитин уонна итигирдик сылдьан атын тас дойдулартан дьону бэйэбит региоммутугар интэриэс тардыахпытын сөп. Ол курдук туризм да сайдыан сөп. Дьон-сэргэ биһиэхэ харьер кэлэрэ үрдээх үчүгэй буоллаҕа дии. Аха, иннин сиэттэрэн биһиги үрдээх махтанабыт. Бу курдук улахан таһымҥа киһи ылбычча тиийэн кэлбэт. Ол иһин биһиги бу мас-рестлинг федерациятыгар чуолаан Лена Томская уоннуттан биһиги Баһылай Манчаары аатынан төрүт көрүҥнэри сайыннарар кииммит дириэктэрэ Геннадий Анатольевич Васильевка кини өйөөн уонна оттон быһаччы көмөтүнэн бу министерствобыт, спортпут министерствота чөбөйтик өйөөннөр бу курдук кыттан кэллэхпит дии. Онон Леонид Спиридоновка, онотон Аида Антоноваҕа үрдээн махтанабыт. Бу олорор дьиэбитин эмиэ чөйбөйтик көмөлөһөннөр өйөбүл бөҕөлөөх ырыттыбыт. Онон махталбыт улахан. Дьэ курдук саха төрүт оонньуулара хабылык хаамыска аан дойдуга таҕыстаҕа дии. Оннуттан өссө даҕаны маннык норуот алтыһыытын уонна хаһырын аатын ааттатаһыртын хэп онон эйиэхэ өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт махтанабыт. Махтал. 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 Токо оҕо канала китенче хүрбэ түөрт сылтан үлэлиир. Билигин бу канал үрдээх тэтимнээхтик үлэлии турар. Элбэх төрөппүттэртэн биһиги хайҕабыл суруктары тутабыт. Ол биллэн турар биһигини үөрдэр. Токо оҕо каналын үлэтин туһунан бу түһэ сарда билсиэххэ. Оҕо сахалыы эйгэтэ элбиирин туһугар Тооку оҕо ханаала тэриллэн, күн бүгүн ньиргиччи үлэлии олорор. Сахалыы бэйэ ойуулуктарын оҥорууга барыта 14 аниматор-худуоһунньук үлэлиир. Сотору кэминэн бары таптыыр кулунчукпут Тооку туһунан толору кээмэйдээх ойуулук ахсынньы ыйга Саргылаах Саҥа дьылы көрсө улахан экраҥҥа сүрэхтэниэҕэ. Ону сэргэ Айтал уонна Аптаах күүс уон сиэрийэтэ, Имана уон уонна быйыл саҥа Түүлчээннэр диэн ойуулук уон сиэрийэтэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бастаан былаана биир серияны биир ый устата оҥорор этибит. Антон билигин син түргэтэн диэбит курдук эттэххэ икки нэдиэлэ көрүҥэ оҥоробут. Иманаҕа былаана үспүт. Биир былаана режиссер Ирина Соловьева, мен художник-аниматор, уонна үһүс киһи фон уруһуйдуур киһи. Быйыл сайын эппитим курдук кинотеатрдарга Айталон аптаах күүс тахсыбыта. Онтон билигин буоллана күүстээх үлэ бара турар Тоокуга. Ол аата Тооку олох кинотеатрдарга анаммыт полнометражный фильмынан тахсар. Ону кырачаан көрөөччүлэри бартын сыл бүтүүтүгэр ыҥырабыт. Маны сэргэ 2022 сылтан бэттэх саҥаттан саҥа нууччалыы ойуулуктар тылбаастанан, сахалыы саҥаран, саха ыалын кутун-сүрүн туталлар. Уопсайа түөрт редактор бу дубляж студиятыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги сүрүн үлэбит диэн Арассыыйа биллэр көстөр ойуулуктарын, оҕолор сөбүлүүр, таптыыр ойуулуктарын бу сахалыы тылбаастаан таһаарабыт. Билигин оҕолор саамай оттон көрөр, 200 саастаах оҕолор көрөр сөбүлүүр ойуулуктара Три кота, Тима Тома, Турбозавры, инни курдук биллэр көстөр ойуулуктары оҥорон таһаардыбыт. Уопсайа аҕыс улахан бу Арассыыйа биллэр ойуулуктарын тылбаастаатым. Быйыл буоллаҕына биһиги Маша Медведь ойуулугу тылбаастаабыппыт, Цветняшки уонна Леотик билигин үлэтэ бара турар. Сотору кэминэн алтынньы ый 16-18 күннэригэр Саха сиригэр үһүс төгүлүн үгэскэ кубулуйбут Тооку Фест ойуулук түһүлгэтэ тэриллиэҕэ. Икки күннээх үөрэх чааһа үлэ кыбаарталын былаһааккатыгар, оттон түмүктүүр үөрүүлээх чааһа Дохсун спорт уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Конкурстар tokufestnvk.ru сайтка балаһыанньалара киирэн, сайаапкалары хомуйуу үлэтэ бара турар. Бэстибээл чэрчитинэн анимацияҕа улахан дьоҥҥо уонна оскуола үөрэнээччилэригэр маастар-кылаастар ыытыллыахтара, Россия таһымнаах спикердэр ыалдьыттыахтара, ойуулукка үлэлэһэр Саха сирин бары устуудьуйалара түмсэн, үөрэх тэрилтэлэрэ кыттыһан, бу хайысхаҕа саҥа саҕахтары арыйыы туһунан киэҥ кэпсэтии барыаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Саргылаана Сандар, Айыы Сиэн Семенов. Күн доҕоттор, чэйдиэл эрэ булахна минигэстик аһаан диэн этэбит, аскытын эмтиэлээх буолун. Онтон билигин биһиги ас-үөл бэстибээлин туһунан кэпсэтэбит. Тундра ханна хаһан буолла? Биэхэ ылдьыты кэллилэр. Аха, ол курдук Нарьян Мар Ненецкэй автономнай уокурукка бүтүн Арсыатааҕы гастрономическай бэстибээлгэ кыттан кэллилэр. Биһиги ыалдьыттарбыт Тыгын Дархан ресторан шеф-повара Константин Матаннанов өтүһэн Уонна Саха Республикатын ыалдьытымсах буолуу ассоциациятын бырабылыанньатын чилиэнэ Валерия Атласова. Бу олох бэт аҕай хонуктааҕыта баран кыттан кэллигит. Хайдах аастаны, төһө элбэх кыттааччыны уонна бастаан бу аҕыйах ахсааннаах норуоттары кырыларга диэн ыйыппыла билигин өссө кэҥээтэ ди Валерияттан аҕалыахха. Ото бу фестиваль уже бэһис төгүлүн ыытыллар эбит. Биһи аан бастаан били буолбутугар 2019 сыллаахха кэргэммин кытары Николай Атласовы кытта бара сылдьыбыппыт. Ол онно туох диэн темата. Именно бу арктическай Арктика регионнарыгар диэн уоннаттан туундараҕа туох ас баарый, хайдах бүлүүдэлэрин оҥороххо сөбүй диэбит курдук этэ. Онтон быйыл тиийбиппитигэр буллана туох диэн темата арыйыларыйбыт муус уонна уот диэн темалаабыттар быйыл. Холобура ол арктическай регионнартан ураты туох южный соҕуруу соҕуруу регионнары ыҥырбыттар. Кэҥээн биэрдэ кыттааччылар ахсааннара дии чоҕуна. Сөп. Дьарыттан аха. Ото туох өттүттэн ылан көрдөххө, масштабтара үчүгэй баай, киэҥ, элбэх баай. Олох анаан-минээн блогердары мен ыҥыраллар эбит. Олор онно ас өттүнэн өттө кэпсээтэхпинэ олус интэриэһинэй, киэҥ хабааннаах диэххэ сөп. Оннуттан тундра именно эрэ буолбакка южная сторона эмиэ бардык кыттыһар буолан олус интэриэһинэй. Түһүмэхтэр хайдах буолар эбитий дьэ? Аха, туора бу хаарыскаларга көрөбүт балык биһиэттэ биллэн турар да хабыт балыгын дьиэбит. Хас күн ытылларый, оны хайдах быһыылаахтык бу маннык гастрономическай фестиваллар ытыллалларый дьэ? Ото фестиваль биир күн ыытыллар. Бу балаҕан ыйын 13 күнүгэр буолбута бэйэтэ. Сарсыардаттан киэһээҥҥэ дылы оттон регионнар манна хас биирдии региоҥҥа дьиэ биэрэллэр. Ол дьиэлэрин киэргэтэн, бэйэлэрин национальнай таҥастарын кэтэн, астарын буһаран диэбит курдук хас биирдии кэлбит нэһилиэнньэҕэ кэпсииллэр. Бэйэлэрин культураларын, туох дьарыктаахтарын, хайдах олороллорун, хайдах продукталаахтарын диэбит курдук. Тугу хаамай олох хэҥээрэ көрдүлэр, амтаһыйдылар? Хаха хэрин гиннэ. Хаха хэрэтин биһине балыкпытынан ми аатырабыт. Балык тоҥ балыгы буоллун ди, тустаах балык буллун. Ты биһи биһине оннук барбыта һэ продукциябыт. Онна десертпыт отон. Отонтон десерт да кедровый орехалях. Дьону хамаҕатык быдьасыһа тарасыһа диэххэ да элбэх киһи хатын тиксибэтэ баһылаах. Үчүй. Оттон дьүүллүүр сүбэ уонна дегустатордар ити рестораҥҥа олорор туораттан кэлэр дьон эмиэ холобура амтаһыйыахтарын сөп дуу диэн. Амтаһыйаллар. Любой киһи маннык элбэх олох маннык уочарат уочарат буолар. Полигоннар маннык регионнарынан арахсан тураллахпыт дии. Онно уочаратынан кэлэн амтаһайан бараллар. Ити десерт диэтин дии отонтон онно эриэхэттэн киэдэр эриэхэтиттэн хайдах ини оҥороҕунуй? Тоҕо наһаа дьастыларый? Судургу оҕус холор дьиннээх оҕо сылдьан амтаһайарын курдук да сгущенкалаах били тоҥ отону иһиэччүтти. Ол оннук буолан простой, судургу уонна олох дьиннээх амтаранна ба. Аты Кинилэргэ холор отон отон эмиэ баар уонна туохтара элбэх эбит морошкалара дьэ. Хамаҕадык морошка баар этэ. Сугун морошка. Сугун морошка. Антон атын дойдулары хайаатыгыт көрдүгүт Бэҕит амтаһыйарга бириэмэ баар дуу диэн. Көрөргүстэргэ. Улахан оннук бириэмэ тахсыбатаҕа. Ол да буоллар оттон быыс-арыт буламмыт иһин көрө сатаабыппыт атын туохтара, регионнара. Ото соҕурууттан эбилиннилэр диэтилэр ол ото атын оҕус буоллаҕа дии. Арыы да уларыы киирбит курдук буоллаҕа дии. Олору көрдүү тиһиттүүтту. Ото миэхэ хоҕуруу гэнэ улаханнык өссө киирбэккити. Именно хоту улуустара хорен кэтээн көрдүбүт. Хоту улуустар бэйэбит курдук эми айылхалара майгынныыр, туундараҕа оҕус айылхалаахтара. Оны таба этин наһаа элбэҕи иһиллэр эбит. Үксэ таба этэ. Холор биһиэхэ убаһа этэ бар буолана соһуйаллар да. Онно таба этин кытта ча таба хаана дьэ. Таба хаанын бартын барытын хатаран даҕаны мороженайга даҕаны холор ити туох оҕус дьэ интэриэһинэй оҕус. Холор күнээйим сайбаккын ма. Мороженай кытта таба хаанын кытта билигин булочка бара дьэ. Таба хаана инди Араастаан, албастаан тутуохтаах Интэриэһинэй эбит. Оттон ити оҥорор аһылыктаргытын дии буһарар, оҥорор аһылыктаргытын тиэмэтин эрдэттэн этэллэр дуу, биитэр били хаҕаланыыта буолуута этэллэр дуу? Эрдэттэн иһин биир заявка ылбыттара. Тугас тыыгытый, хайыыгытый, туох оборудование нааданы ыйын диэн. Уже барыта бэлэмҥэ тиийдэхпит диэн. Мантан продукталаргытын дьэ барааппына дибиллэн турар. Ото балыктар ми биһиэхэ майгыннар хап. Нельма чиир диэн эмэ баар эбит. О составы уонна туга олох арыйатын диэхпитинэ. Амтан арыйат. Размердара да кыралар. Оны холор биһи нельмабытта биһи чирбыттан наһаа саһарбыттара. Ото бу манна тугу ордук хайыылары бу били маннык подачатын дуу эбэтэр амтанын дуу эбэтэр барытын дуу. Оса барытын көрөлдөр. Онно дьүүллээһин диэн хуох һэ. Холобура дьоннор били хайыыллар бу. Нэһилиэнньэ кэлэр. Ким элбэҕи акаастыыр. Уонтан тахха тыһынча киһи сылдьар ол фестивальга күн устата уоннаттан эһиэхэ холобура кими интириэһиргээбиттэр оннук кэлэллэр бу. Ким билитэргэлли түргэнник продукцията бүппүт ол үчүгэй диэбит курдук. Аа, э онон саналыыр дия. Онотон бары кыттааччыларга да маннык Түбэһэни муус диэн лед. Северный регион диэн. Атын кыһыл Уот диэн этэ киннэрэ соҕуруу Ата уонна тэрээһиннэрэ үчүгэй баай барыта олох били аэропорттан түһүөххүттэн ылата дьон эйигин илдьэ ыйан кэрдэн илдьэ сылдьар диэбит курдук үчүгэй баатын гостиница хайаабыттара түһэрбиттэрэ уонна оттон биһи 12 чыһылаҕа гастроужин оҥорбуппут кинилэр туох олохтоох рестораннарыгар фрегатов пустозерский диэн ол оннуттан эмиэ туохтар нэһилиэнньэ атыылаһан кэллэҕэ диэбит да билиэт наһаа сөхпүттэрэ уонна наһаа минньигэс астааххыт диэн бэлиэтии көрбүттэрэ оннуттан кинилэри кытары эмиэ хайаатахпыт кинилэртэн да үөрэнэбит кинилэр кухняларын оннуттан биһиги даҕаны бэйэбит туохпутун көрдөрдүк Инник элбэхтэ атын дьону эргэни кытары алтыһыы элбэҕи биэрэр буолла. Ди Константин билигин өссө ханнары айаннаары сылдьаҕын дии. Ол туһунан эмиэ кэпсээри былааннарын туһунан. Айаннаары. Айан дьигит элбэх. Тух барытын маннык нардаан туһартаха эсэҥҥэ дьыханаатыга дьаһаныгыттан. Элбэх проектор проекторынан. Сөп, аты фестиваль битэр түннэр буоллахпытына ти туохпут сервировкабыт аһары астык диэни ким толкуйдаатай те барыта олох биһи айылҕабытын лабыкта көстөр ди айылҕабыт эмиэ көстөр ди ону эргэ били тымныы хахаһиритта сылдьабыт диэн аха хадара кыһыҥҥы хаҥа дьыллааҕы кытта кэлэргэ дылы Оны бу туох этэй? Бу гастроужиммыт туохтара көстө тураллар. Убаһата. Манна уже хоох продукцияны биһи эми көдөрө Убаһат нинте курдук. Она дьиҥ хахалы оформление эти айылхалар эми майгынды баайа. Она биир күн анаан минээн инти бараммыт муох эти туох лабыкта инди хомуйбуппут. Остуолга киэргэл декор хем баабылахтаах баайа. Көстөллөрө бу. Он айылха дьон эме туох куба баҕаны көрөн, кыыл табалары көрөн, эми интэриэһинэ баай. Инне ол туспа ураты. Бэйэтэ команда үлэтэ буоллаа дии. Сервировка уонна аһылыгы оҥорон биэрии. Ото били туохтан гастроужин осунун сүрүн сыала дьону туохтааһын буолла диэбэт олох били кэтэспэтэх өттүттэн соһутааһын. Культураҕа чугаһатыы да. Бары хахлыы таннан бараммытса ким хомустаата, ким ыллаата диэби курдук. Култуурабытыгар чугаһаттыбыт билиһиннэрдибит диэн дьонон махтанабыт Константиҥҥа уонна Ата уонна бу аҕыйах хонугунан диэби курдук Тыгын Дархаҥҥа саҥа меню киирээри турар. Ити саҥа менюбутугар эмиэ араас туохтар киириэхтэрэ. Ыҥырабыт диэн дии. Аха, сөп. Бары Тыгын Дархан рестораҥҥа барабыт. Билигин той Гуйукка барабыт биһи. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө астарынан барыгытын истиҥник ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Дьоллоох сарсыарданан бука бары үөрэбит. Хас биирдии саҥа күн, саҕа, саҥа саҕаланыы, саҥа кыах. Үөрүү-көтүү аргыстаах көрсөргө бэлэмнэниҥ. Оннук. Бэлэм да булуктааххыт. Сарсыарда Сахабыт сиригэр аҕыс чаас буолла, саҥа саҕалааһыннар, ситиһиилэр эрэ бүгүҥҥү күҥҥэ эһиэхэ кэлэ тосхойо туруохтун уонна бэйэ-бэйэбитигэр истиҥ сыһыан баар буоллун, үтүө сонуннар күннэтэ биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ эрэ кэлэ туралларыгар баҕарабыт. Эн баҕа санаан туоллуҥ, үлэн таһаарыылаах буоллун. Билигин ата биһиги эһигиттэн хаартыскалары тутабыт, сүрдээх сүдүк ньаммыттар, маладьыастар. Хынньанара эмиэ хатыахха наада диэн этэллэр дии Ньургиана. Кыстыкка киирээри туран дии. Үчүгэйдик хынньаммыт киһи биллэн турар үөрэ-көтө тэтимнээхтик үөрэ-көтө үлэлиир. Онон дьэ кытаатыҥ. Биһиэхэ WhatsApp-пытыгар хаартыскаларгытын, сонуннаргытын ыытаарыҥ. Сотору кэминэн биһиги онно тохтоон ааһыахпыт. Билигин сарсыардааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 6, илин эҥэр эмиэ 6 кыраадыс сылаас, соҕуруу улуустарга 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 5, Өлүөнэ алын тардыытынан 4, арҕаа улуустарга 5, Халаман дигир улуустарга 11 кыраадыс сылаас, Дьааҥыга 6, Хотугулуу арҕаа улуустарга 2. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар Сөкүүндэҕэ 19 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, сөҥүүтэ суох, күнүһүн 6 эрэ кыраадыс сылаас. Тымныы, тымныы тыаллаах, халыҥнык таҥнын бука диэн. Чэгиэн, чэбдик туруктаах сылдьаргытыгар баҕарабыт уонна хубучааска алтуон хаастарыттан үөһэ дьон эһиги бэйэ дьыалатын тэриниэххитин сөп, урбаан эйгэтигэр саҥа саҕалааһыннары оҥоруоххутун сөп. Бу туһунан биһиэхэ Мин бизнеһим киин исписэлиистэрэ кэлэннэр анал программа туһунан кэпсиэхтэрэ уонна биэриибитин биһиги Билигин сонуннартан сонуннары көрөбүт Саха сирэ информационнай биэрии сарсыардааҥы таһаарыытын болҕойуҥ. Эпиргэ сарсыардаҥ оннору көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Саха эригэр 1157 хочуолунай өрөмүөн программатын кэнниттэн оттук сезонугар толору бэлэм. Ону тэҥэ оттук сезона этэҥҥэ ааһарын туһугар 4163 километр уһуннаах ититии, 1763 километр уу, 748 километр канализация, 805 километр уот ситимнэрин уонна 116 ДЭС бэлэмнээтилэр. Күһүҥҥү кыһыҥҥы тэрээһиннэртэн 95 бырыһыанын толорбуттар, хамаанданан штатнай үөрэтиини ыыталлара хаалан турар. Саха сирин үрдүнэн бар оройуоннарга уонна Дьокуускай округтарыгар итиини холбооһун салҕанар. Муниципальнай тэриллиилэр оттук сезоҥҥа бэлэмнэрин туһунан паспортарын ылыахтарын наада уонна Ростехнадзор булбут кэһиилэрин суһаллык туораталлара ирдэнэр. Республикаҕа ааспын диэлэ түмүгүнэн Саха сиригэр аҕыс аҥаар тыһыынча киһи тымныйбыта, тумуулаабыта бэлиэтэммит. Болньааҕы нэдиэлэттэн 97% элбэх. ОРВИ уонна грипп лабораторнай чинчийиилэрин түмүгүнэн көрдөххө, республикаҕа риновирус, парагрипп, РК-вирус, аденовирус, бакавирус, коронавирус баар бэлиэтэммит. Роспотребнадзор ыарыыга хаптарбат туһугар кэккэ миэрэлэри тутуһуҥ диэн сүбэлиир, илиигитин мыылалаан кичэйэн суунуҥ, ыалдьыбыт дьонтон тэйиччи сылдьыҥ, Хоскутун кэмиттэн кэмигэр салгылаттыҥ, элбэх дьон мустар иһигэр сылдьа сатаамаҥ эбэтэр маасканы кэтиҥ. Кирдээх илиигитинэн сирэйгитин, хараххытын муннугутун таарыйымаҥ, чөл олоҕу тутуһуҥ. Ыарыы сибикитэ билиннэҕинэ бэйэҕит эмтэнимэҥ, суһаллык бырааска көрдөрүнүҥ. Сыл бүтүөр диэри республикаҕа Тюрден социальнай эбийиэк тутуллан үлэҕэ киириэ, тутуу хаамыытын бырабыыталыстыба чилиэттэрэ ырыттылар. Киин куоракка спортивнай микрорайоҥҥа спорт киинин тутуу үлэтэ хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэттэн бытаарда. Онон эбийиэк кэлэр сылга бэлэм буолуоҕа. Онтон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Маттаҕа кырдьаҕастарга уонна доруобуйатыгар хааччахтаах дьоҥҥо тустаах дьиэ тутуута салҕанар. Итини таһынан мунньахха Уһук Илин култуураҕа биир улахан кластера Арктикатааҕы киин бэлэмин дьүүллэстилэр. Эбийиэк 83 бырыһыана бэлэм. Ити техническэй вопростар буолуннар, хаччы вопроһа буоллун, тэҥҥэ маннык координациялаан районнар үлэлэрин, заказчик үлэлэрин координациялаан үлэ киирэр гына бу мунньаҕы ыытабыт. Туохпут буоллаҕына быйылгы былааммыт сыл хаҥатыгар ити алтыонтан тахха объект үлэ киирэр диэн буолбута. Онтон бу сыл устата хомойуох иһин ити үбүлээһин өттүгэр вопростар көстүлэр эһиилги сылга уоннаттан сорох объектар былаана били кэккэ биричиинэлэринэн били туох быйыл хатаан үлэ киирбэт буоланнар билиҥҥи туругунан үлэ киирэр уопсай ахсааммыт төрдүөн тахха объект хаалла. Тааттаҕа Уолба кооператив бааһынаттан былырыын 1200 тонна сенаа ылбыттар, быйыл 100 гааҕа эбиэс ыһан хомуйа сылдьаллар. Республикаҕа 2010 сылтан үлэлиир кормопроизводство программаҕа улуус дьаһалтатын кыттыгас үбүлээһининэн байым хаһаайыстыба быйыл сири оҥорор уонна бурдугу хаһаанарга аналлаах аппарааттарынан хааччыммыт. Бааһынаттан тиэллэн кэлбит бурдугу урукку курдук ыскылаакка сүөккээн курдубакка, Мурска аппараакка куталлар. Бурдук кэнсиэрбэлээһин технологиятынан салаппааҥҥа ыга хаалан иһэр. Рукава иһигэр хаалаан иһэбит. Онно Кини улаана буһуу уохтаах, хатыйыы уохтаах. Уонна кинини биһи хакырымсаҕа курдар, ээ курдан иһин хайаабаппыт. Ээ бириэмэ бараабат булаппыт дии маннык арыччы түргэнник дьаһаныахтаахпыт маннык буллааны. Уоннаттан бу хаҥардыы барыбылыы сылдьабыт. Онно туох диэн тон табыллыы диэн эрэнэбит. Уонна примерно хүббэ тонна киирэ сатар бу. Оттон дьэ кыһын хайдах хостоон таһаараҕытый? Кыһын халлаан тымныйбытын кэннэ токууллуохтаахпыт барытын. Үөрэх министиэристибэтин салайааччыта Сергей Кравцов дойду учууталларын хамнастара үрдүөҕүн сөбүн туһунан Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа иһитиннэрбитэ. Хамнас чуолкай дьэҥкир буолуохтаах, билиҥҥи курдук сыыһалар суох буолуохтаахтарын эппитэ. Кравцов этэринэн учууталлар орто хамнастара эрэгийиэннэргэ орто хамнастан намыһах буолбатын үөрэх министиэристибэтэ уонна үлэ министиэристибэтэ бииргэ кэтээн көрөллөр. Кулун тутар ыйга бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Дмитрий Чернышенко 2026 сылга учууталларга хамнас төлөбүрүн саҥа систиэмэтин бигэргэтэр, ону 2027 сылтан үөрэх бары тэрилтэлэригэр олоххо киллэрэр былааннааҕын биллэрбитэ. Саха Республикатын национальнай библиотеката сүүс сыллаах үбүлүөйүн киэҥ далааһыннаахтык форумунан бэлиэтиир. Ол курдук киин куоракка төрдүс норуоттар иккиларнааҕы библиографическай конгресс саҕаланна, кыттааччылары Ил Дархан эҕэрдэлээтэ. Айсен Николаев библиотека дьыалатын үлэһиттэригэр наҕараадалары туттартаата, итиэннэ дьиэ кэргэн библиотекатын кинигэ күүһэ саҥа бырайыгы арыйда. Сыыппаранан классика айымньылар уонна шедеврдар коллекцията республика бары олохтоохторугар аһаҕас, Конгресс үс күн ыытыллыа, манна 16 дойдуттан Арассыыйа 11 регионтан эксперттар кытталлар. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы минньигэстик ас буһарынаргытыгар биһиги Амтан рубрикабыт эһиэхэ көмө тирэх буолуоҕа. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр! Билигин эһиэхэ сарсыардааҥҥы иҥэмтиэлээх, доруобуйаҕа туһалаах түргэнник астанар астары көрдөрүөм. Бастакы бүлүүдэбитигэр биһиэхэ наада сыыр, кунжут, сымыыт уонна араас салаат отторо. 30 грамм сыырбытын теркалыыбыт, хобордооххо үс остолобуой ньуоска кунжут сиэмэтин ыһаарылыыбыт. Сиэмэбитин хобордоох кытыытыгар кутабыт, ортотугар миэстэ хаалыахтаах. Кунжуппут үрдүгэр теркаламмыт сыырбытын таммалатабыт, сыырбыт ууллан эрдэҕинэ аспыт ортотугар сымыыт буһара уурабыт. Кыра уокка буһарабыт хаппахтыахха сөп. Аспыт буспутун кэннэ сөбүлүүрбүтүнэн туус тума туттабыт уонна араас салаат отторун, сибиэһэй оҕурсуну кытта сиэххэ сөп. Иккис сарсыардааҥҥы аспытыгар эбиэс куруппатын блендер көмөтүнэн индьэритэбит, быһа холоон 4 грамм куруппабытыгар биир сымыыт, суорат, биир кыра ньуоска какао уонна разрыхлитель кутан үчүгэйдик буккуйабыт. Биир маасса буолуохтаах. Хобордоохпутугар ынах арыытын уулларабыт уонна блины курдук тиэстэбитин буһаран саҕалыыбыт. Сакалааттаах блиныбытыттан түргэн туорт таҥан таһаарыахпыт. Түөрт тэҥ чааска араарабыт. Маннык бүлүүдэ минньигэһи сөбүлүүр дьоҥҥо олус табыгастаах. Креммитигэр 100 грамм йогурт уонна кыра саахар, сибиэһэй фрукта уонна сир аһын кутан туорпутун өссө минньитэн биэриэхпитин сөп. Бүгүн банаан уонна тоҥмут вишня туттуохпут. Күөх экраҥҥа көстөрүн курдук туорпутун таҥан саҕалыыбыт. Маннык минньигэс уонна түргэнник астынар туордунан сарсыардааҥҥы аспытын солбуйуохпутун сөп. Үһүс бүлүүдэбитигэр 100 грамм иэдьэгэйгэ сымыыт уонна шпинат отун кутабыт. Бардын блендергэ тыйтарабыт, амтаннаах буоларын туһугар туус тума кутуохха сөп. Бу бүлүүдэбит духовкаҕа буһар, онон лиискэ анал кумаахыбытын тэлгиибит уонна тиэстэбитин биир слой гына чараастык кутабыт. Духовкаҕа 180 кыраадыска 15-20 мүнүүтэ буһара уурабыт. Ол кэмҥэ сыыр кырбастыыбыт. Тиэстибит буһан тахсаатын кытта салаат отун, сыырбытын сибиэһэй помидор уурталыыбыт уонна рулет гына эрийэн кэбиһэбит. Бэйэбит сөбүлүүр астарбытын холбоон, начинкатын уларыта сылдьыахпытын сөп. Сарсыарда аһыыр аспыт минньигэс эрэ буолбакка, туһалаах уонна иҥэмтиэлээх буоларыгар дьулуһуохтаахпыт. Минньигэстик аһыыбыт ол кэнтэн хайыбыты күн доҕоттор кофе иһэбит. Кофебит планы биһиэхэ аан дойдуга кофены ньиэп кэнниттэн иккис улахан эргиэн табаарынан ааҕаллар. Бу таҕы хас да миллиардан киһи күн аайы иһэр. Хара кофебытын буһарарбытыгар биһиэхэ воронка бэйэтэ наада, маннык воронка V60 диэн. Тоҕо диэтэргэ 60 градус муннуктаах кофемолка наада, маннык ручной. Бу манна оҥоруоҕум серверга. Онно маннык фильтр, кумааҕы фильтр воронкабытыгар. Онно весы, үчүгэй кофе надо. Онно чайник маннык гусиный носик диэн ааттыыллар. Биһиэхэ 15 грамм надо. Кабытын мэлийэбит. Фильтрбытын ылабыт. Кумааҕы фильтрбытын. Воронкабытын уурабыт. Бурдугар бастатан туран итии уунан инчитиэххэ наада. Мэрийбит кофебытын манна кутан иһэбит. Онно буһаран киирэн барабыт. Манна хаамай сүрүнэ диэн маннык носиктаах чайник аргайдык кутар кини. Бытааннык кутар, аргайдык, онно по спирали кутаатыыбыт, тоҕо диэтэргэ бу мэлийбит кофебыт барыта итии ууну кытта контакты атыахтаах, равномерно буолуохтаах. Ол иһин аргайдык кутабыт. Примерно хас 30 секунд аайы кутаатыыбыт. Хара кофе уһуннарара быдан күүстээх буолар. Тоҕо диэтэргэ өр оҕос баар. Кофеина элбэх буолар. Күндү күрәштербит эстигил үтүө астарынан саҥа харды ыраас санаалар бар болунар эһиэхэ диэн этэбит. Тоҕо тоҕо этаххына Номнуо бүтэй бүлүүгэ бу хасыарда хаардаах хасыарда буолла диэн биһиэхэ көрөөччүлэрбит бу курдук видеос устаныыппыттар. Ол иһин оттон бу хасыарда биһи Дьокуускай даҕаны куоракка олох биллэ тымныы битэ хаар түһэр олох чугаһаабыт курдук. Дьэ бу аттыбытыгар баар бүтэй бүлүүгэ номнуо маҕан Түргэнник кэл, күүтэбит. Түспүт эбит. Сөп, дьэнньэ диэн тураммыт билигин биһиги Бүлүүгэ тута тиийиэххэ. Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга билигин баар буола түһүөххэ. Дойду историятын ытыска уурбут тэҥэ кэпсиир Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга ыалдьыттыыр тоҕоостоох. 107 саастаах музей кэпсиирэ, көрдөрөрө үгүс. Манна уон тыһыынчаттан тахса мал-сал, экспонат арааһа, олор истэригэр сыаналаах дөкүмүөннэр коллекция эгэлгэтэ хараллан сытар. Хараллан үчүгэй баайытык оттон бу билиҥҥэ дылы тиийэн кэлбит фонограф Эдисона бу фонограбы оттон саха литературатын төрүттээччи Алексей Елисеевич Кулаковскай тутта сылдьыбыт. Киниэхэ буолна бу Бүлүүгэ кэлэн үс сыл үлэлииригэр маннааҕы олохтоох атыыһыт Прокопий Попов бэлэхтээбит эбит. Сүрдээх үчүгэйдик туттан, үлэтигэр хамнаһыгар туһаннаҕа, кини оттон били фольклору хомуйууга сүрдээх күүскэ үлэлиир кэмэ ол кэмҥэ. Онтон үс сыл буолан баран барарыгар маннааҕы олохтоохторго эмиэ атыылаан баран барбытын бу харайа сылдьан баран музейга туттарбыттар эбит. Улахан ааттаах уоллаах киһибитин кытта сибээстээх бу мал буолар. Инньэ гынан эмиэ күндү экспонат буолар. Уонна биллэн турар элбэх элбэх оттон үчүгэй сиэдэрэй экспонаттардаахпыт. Олор истэриөттэ эмиэ бу этэн аһарбытым курдук, инники этэн аһарбытым курдук зерсала үс кырыылаах, бу эркиннэрэ өстүөкүлэлээхтэр. Бу эркиннэргэ буолна ыраахтааҕы указтара угуллан дьэ туохтаах били суут игин буолар сиригэр биһиэхэ буолна полицейскай окружной управление дьиэтигэр күөх сукуна бүрүөһүннээх туумба үрдүгэр турбут мал бу. Эмиэ сиэдэрэй баҕайы бэйэтэ көстүүлээх, дуйдаах эҥин бу араамалаах үс кырыылаах. Маннык дьааһык сарыллар тардардаах. Уонна итиннэ ити тардарыгар бэчээттээх эҥин иһэ. Бу анна болна тон ити элбэх сыльнай олорон ааспыт Николай Гаврилович Чернышевскай 12 сыл бу Бүлүүгэ олорон оттон доруобуйата дэлби айгыраан иҥин онтон Астраханьҥа көһөрүллэр. Онтон букатын быстара чугаһаабытыгар оттон дойдутугар Саратовка ыыталлар. Ол оттон бу көрөргүт курдук кириэһилэ турар. Бу мас кириэһилэ Оҥоһуута эмиэ сиэдэрэй баҕайы. Нэһилиэнньэ уонна то инники балана уокурук үрдүнэн хомуллубут. Бүлүү уокуругун улуустара бүтүннүү кыттыһан хомуйбуттар. Олор истэригэр бу сурахтары баар эбит. Бу кэтит куру инники тон туох дииллэр этэ, дьахтар куру диэн ааттыыллар этэ. Ити үрүҥ көмүс пластиналартан хомуллубут. Тириигэ заклепкаламмыт. Синньигэс ол төгүрүк, иҥин ол синньигэс курдары сахал отон туох эр дьон кэтэр курдара диэн ааттыыллар эбит. Ол гынан баран дьэ билигин ити мөккүөрдээх боппуруостар бааллар быһыылаах. Оннуттан бу иһит үрүҥ көмүстэн иһиттэр ими коллекциялара баар үчүгэйкээн баҕайы. Уонна бу олох былыргы үтүлүк Аны туран бу аха былыргы олох үчүгэйкээн баҕайы бу дьиҥнээх солко сабынан илииннэн туох да ураннык оһуордаммыт ити үтүлүгү бу уостаах үтүлүк диэн. Бу үтүлүгү улахан маастардар, ааттаах-суоллаах маастардар кэлэннэр кэмнээн-томноон үөрэтэн, дэлби чинчийэн бараннар каталогтарга киллэрдилэр. Билигин маннык үтүлүктэри саха сирин дьахталлара бэйэлэрэ тиктэн эрэллэр. Кэлин, көрүн, сэргээн диэн Бүлүү куората кыраайы үөрэтэр түмэл эһигини күүтэр. Күнү көрөөччүлэрбит алта уоннартан саастаах үөһэ, алта уоннартан үөһэ саастаах дьон эһиги анал үөрэҕи ааһаҥҥыт бизнесмен үрдүк аатын үөхтүн сөп. Урбаан эгитер хайдах ыстаҕатый? Бу туһунан кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Мин бизнеһим киин генеральнай директорын солбуйааччыта Евдокия Ефимова итүү сарданан. Уонна Мин бизнеһим киин урбаан үөрэҕин салаатын салайааччыта Анна Филиппова. Дорооболорун. Үтүө сардан анал үөрэҕи ааһан дьэ 105 тыһыынча грант ылыахтарын сөп дии. Бу 60 саастартан үөһэ саастаах дьон. Саха Республикатын Мой бизнес киин Серебряный старт диэн үөрэҕирии программатын сайаапкаларын хомуйа сылдьабыт билигин. Ити буоллаҕына федеральнай программа, быйыл буоллаҕына бастакытын ыытыллар Россияҕа Үрбэ регионтан тахса кыттааччы буолар. Биһи буоллаҕына Саха сирэ бу манна киирбиппит эмэ ити программаҕа. Онно буоллаҕына сайаапкалары буоллаҕына. Балаҕан ыйын хүбэһэтте күнөрдү хомуйабыт. Ол кэттэн экспертный хамаһы эти хайаапкалары таланнан, хүрбэтчи хайаапканы талан, бу программаны ыытыктаахпыт биһиги. Хаха хэригэр аан бастыкытын уопсайынан маннык бу хаастаах дьоҥҥо бастакытын маннык программа. Саха регэр эрэ буолбатах, бу Арассыыйа үрдүнэн бастакытынан буолар бу программа. Кыттыахпын аһары диэн баҕардым, туох условиялааҕый, туох нааданый? Бу программаҕа буоллаҕына 60-тан таххыбыт саастаах дьоннор кыттыахтарын сөп. Бу федеральная условия. Уонна буоллаҕына заявкаларбыт заявкаларын буоллаҕына серебряный старт точка рф диэн сайтка киирэннэр хаалларыахтарын сөп. Бу экраҥҥа көрөн олороллор. Бу сайт вкладкатын манна аллараа түстэхтэринэ подать заявку диэн кнопкалаах. Ону дебээлэрин тустарынан суруйаллар, бизнес идеяларын суруйаллар. Уонна дьэ бу кинилэр биэрбит заявкаларын биһи тутаммыт ити хамыыһыйа тэрийэн кыттааччылары талан ылар буоллахпыт дьэ. Бу программа буоллаҕына 10 күн буолар. Бу кэлэр ый ахсыс күнүттэн уоһэтте күнүгэр дылы, ол аата бу икки выходной күннэргэ эмиэ бээлэригэр бу самообучение курдук аналлар, аналлаах күннэр буолаллар. Күҥҥэ түттии час үөрэнэллэр. Бу үөрэх программатыгар буоллаҕына бээлэрин бизнес-идеяларын эмиэ кэҥэтии буолар, ол аата генерация бизнес-идеи диэн, ол кэнниттэн маркетинг инструменнарын кытта билсиһии, финансовое планирование эмиэ баар, ол аата бэйэлэрин бизнес-идеяларын бизнес-проект оҥороллор. Ол гынан баран программаҕа ити мягкие скиллы диир диирбит эмиэ элбэхтик киирбит. Ол курдук эмоциональный интеллект баар, искусственный интеллект кытта билсиһии баар, бэйэ олоҕун, бэйэ маннык санааны күүһүрдүү программалар, темалар эмиэ бааллар. Онон бу 10 күн үөрэх программата олус интэриэһинэй уонна киэҥ. Биһи буоллаҕына бэйэбит өттүттүлэртэн эмиэ бизнес-визит эмиэ киллэрэбит, хитиһилээх урбааннары кытта көрсүһүү уонна дьэ ол интэриэһинэй моменнар эмиэ баар буолаллар буоллаҕа дии. Мин санаабар бу биһиги гражданнарбытыгар бу третий возраст диэн этээччибитти кинилэри оннуктарга бу олус интэриэһинэй үөрэх программата баар буолбутуттан биһи олус үөрэбит. Билигин оттон чопчу туох ханнык докумуоннар наадалары өссө сайаапканы ханна биэриэххэ нааданы хаһааҥҥа дылы уонна хаһыстан бу үөрэх саҕаланар диэн. Серебряный старт.рф диэн сайт бар. Онно киирэннэр бэйэлэрин хайаапкаларын хааллараллар. Бизнес-идея бэһээт баар буолуохтаах диэн буолбатах. Бэйэлэрин хайдах туох бизнес просто кэпсииллэр били бэйэлэрин туһунан тугу арыйыахтарын баҕаралларын хайдах төһө аастаахтарын иһин бэйэлэрин информацияны киллэрэннэр. Онно буоллаҕына ол экспертнэй хамыһыйаҕа билиилээх предпринимателлэр киирэллэр уонна Института развития предпринимательства үлэһиттэрэ ону ол хайаапкаларын көрөннөр ким дьиҥнээхтик үлэлиэн сөбүн көрөннөр, ол сүрбэ киһини таланнар, уонна үөрэх буоллаҕына алтынньы ыйын ахсыс күнүттэн уһаттыс күнүөр дылы буолар. Онтон хайаапканы биһиги балаҕан ыйын сүрбэ күнүөр дылы хомуйабыт. Бу хүрбэ киһи үөрэнэр, онтон биир киһи холобура грант ылыан сөп эбэтэр бары даҕаны ылаллар? Бары биир киһи ылар грант. Биир киһи буоллаҕына 105 тыһыынча грант бэйэтин дьыалатын сайыннарарыгар ылар. Атын атыттар даҕаны холбора хим биир үөрэнэн хаалаллар булла. Бары хайдах хоруйарга ди гранты хайдах хоруйуохха сөбүн. Холобур хас да программалаахпыт. Инник мама предприниматель, папа предприниматель, элбэх оҕолоох ыалга эминик программалаахпыт. Оны ол программа бары үөрэммит дьон этэллэр хаама главный грант буолбатах, хаама главный биһиги бу билсис Тибет общий проектордаах буоллубут, билии ыллыбыт диэн наһаа үөрэллэр. Хаама ценный буол диир. Миэхэ оннук иэйии наада. Мин бизнеһим кииҥҥэ баран билсибит. Барыахха наада эбит, Нургиана биһи киһи тиспитинэ. Сөп. Оччоҕуна буллаҕына сүрбэ киһини үөрэтэн, бары үрдээччитик үөрэнэннэр ханнык баҕар хайысхаҕа бизнестэрин арыйыахтара. Дьону эргэнин ырыахха биһини билигин көрө олорор үгүс тыа дьоно бааллар, Дьокуускайдар да бааллар ди ыҥырыы курдук. Тэйиччиттэн үөрэммэттэр да олох очно кэлэн. Элиэхтэрин наада. Очная. Биһиэхэ буллаҕына хоту улуустартан кытта тиийэ кэлээччилэр хаста киһи үөрэнэ. Ол иһин буллаҕына кэлэн үөрэниҥ үчүгэйдик. Серебряный старт.рф диэн сайтка киирэн көрүҥ. Мой бизнес 14 рф диэн сайтка туох информация эмиэ көрүөххүтүн сөп. Урукку дьон хайдах үөрэммиттэрин эмиэ атын программаларга. Онна биһи социальный сеть ситимигэр киирэн туох баар информация бартанны баар эме. Атар хатаба булахпына эһиэхэ үүрэн кэллэхпинэ көмөлөһөр булахпыт да? Оннук буолла. Дьэ үчүгэй. Сөп, дьэ, Евдокияҕа наамахтанабыт. Бүгүн биһиэхэ кэлэн кэпсээбиккитигэр сырдаппыккытыгар, онотон күндү көрөшлөрбүт дьэ эһиги Серебряный старт диэн суруйаҥҥыт булуҥ, сайапкаатын ыытыҥ. Эбэтэр кииҥҥэ тиийэҥҥит туоһулаһыҥ уонна урбаанньыт буолун, айаннарын Сахабыт сирин кытаатын. Үтүө хассарданан хассардан хоноры салгыыбын. Арассыыйаҕа кэтинчэ хүрбалта сылга бензин индексацията икки түһүмэҕинэн ыытыллыы, ол курдук олунньу ый маҥнайгы күнүттэн инфляция таһымынан, онтон муус устар маҥнайгы күнүттэн Арассыыйа социальнай пуондатын дохуотуттан көрөнүрдүө. Үрдээһин бастакы түһүмэҕэр биэнсийэ страховой чааһын таарыйыы, үрдээһин иккис түһүмэҕэ социальнай пуонда дохуотуттан, ол эбэтэр дойдуга хамнас таһымын страховой сунууһуттан оҥоһуллуо. Үөһээ Бүлүүгэ бүгүн ис дьыала отделын саҥа биэгин бастакы свайта түстэ, алгыс тыла этиллэн, тутуу үлэтэ тэтимнээхтик саҕаланна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ полиция үөрэҕин ыла сылдьар техникум устудьуоннара уонна үрдүк залта кыттан эҕэрдэлээтилэр, инники былааннары сырдаттылар. Үбүлээһиҥҥэ барыта федеральнай 705 мөлүйүөнтэн тахса суумма көрүллүбүт. Бэдэрээтчик киин 95 сылта техникатын матырыйаалын аҕалбыт, былаан быһыытынан 2028 сыл тохсунньутугар эбийиэк үлэҕэ киириэхтээх. Улуустарга бу маннык тутуу туохха Мэҥэ Хаҥаласка бар, үс мэндиэмэннээх административное здание, Утупча массыынаҕа гараж, стрелковай тир уонна буоллаҕына служебнай ыттары тутарга туох вольердардаах буолуохтаах. Уонна онтон бэйэбит туохтарынан ирдэбилинэн барытыгар эппиэттиир баараҕай тутуу буолуохтаах. Бу сирэ бэриллибитэ диэн ол саҕана аҕаланарыгар туохха бу сири администрация биэрэр кыахтаахпын диэн хайааннар изыскание ыытаннар бу манна маннык улахан объект тутуллуон сөп диэн талыллыбыт сир. 2025 сылга тупсарыы проектарга республика олохтоохторо 95 тыһыынча куолаһа биэрбиттэр. Проектар талыыга олохтоохторго республика түттүү торгуннарыгар 76 уопсастыбаннай территориялар таһаарбыттар. Онлайн куоластааһын 2025 сыл муус устар ыйын 21 күнтэн бэсиэн 12 күнүгэр диэри ыытыллыбыта. Куоластааһын түмүгүнэн кыайыылаахтарынан Дьокуускай куорат, Жатай, Алдан, Нерюнгри, Ньурба уонна да атын оройуоннар проектара буоллар. Манна скибиэрдэр, болуоссаттар, спортивнай былаһааккалар, өрүс кытыллара киирдилэр. Дьокуускайга төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы библиографическай конгресс саҕаланна. Бу тэрээһин тас дойду литературатын бүтүн Россиятааҕы судаарыстыбаннай библиотекатын сүрүн бырайыага. Үс сыл устата конгресс араас куораттарга ыытылынна уонна быйыл бастакытын Саха сиригэр тэрилиннэ. Манна биир сүрүн тиэмэнэн Странка күннэрэ диэн Латинскай Америка уонна Саха сирин этнокултуурнай сыһыаннаһыыларын үөрэтии ырытыы буолла. Библиографическай конгресс бу үлэтин саҕалаата. Манна биһи көрөбүт, бу биһиги улуу Россиябыт хаамай улахан библиотекаларыттан, сүрүн библиотекаларыттан элбэх учуонайдар, эксперттар, маны таһынан биһиги улуустарбытыттан коллегаларбыт кэлэннэр бу улахан тэрээһин кыттыыны ылаһдьабыт. Бу күннэр тухары биһиги араас площадкаларга сылдьаммыт, саҥаны истэммит, үөрэнэммит, билэммит бу үйэлээх үбүлүөйдээх тэрээһинтэн элбэҕи ылардыы бэлэмнэнэн кэллибит. Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай тыйаатыр үбүлүөйдээх 125 айар дьылын арыйар. Балаҕан ыйынааҕы репертуар номнуо тахсан, тыйаатыр бу нэдиэлэттэн испиктээктэри көрдөрөн саҕалыыр. Көрөөччү ааспыт сезон ситиһиилээх туруорууларын саха уонна тас дойду классик суруйааччыларын айымньыларын улахан сыанаҕа көрүөҕэ. Билиэттэри тыйаатыр кассаттан эбэтэр онлайн сайт нөҥүө ылыахха сөп, устудьуоннарга 25% чэпчэтии уонна Пушкинскай картан туһанар кыах баар. Биһи быйыл былааммыт сүдү диэн улахан, киэҥ хабааннаах буолар. Ол курдугуттан бу ыйдарга испитээкпитин көрдөрөн баран ноябрь ыйга биһиги улахан гастролга бараары сылдьабыт. Бүгүҥҥүтэн ото дьоммут-сэргэбит уоппускатын тахханнар дьэ үлэбитин былааннааммыт, инникибитин көрөммүт үлэҕэ тахсабыт уонна бу ый уон аҕыс сылаттан дьэ испиктээкэллэрбитин биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр көрдөрөн иһитинэн киирэн барыахпыт. Хассардаҥ оһонуммутинник саҥа үмүккүн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги ыытар хаарыскаларгытын тутаммыт олуһун диэн үөрэбит, сынньаммыт саҕаһананныбыт, эһиэхэ бастан туран махтанабыт, уну киһинэн көрдөрөбүт. Дьэ ол курдук Марха орто оскуолатын тохсус кылааһын үөрэнээччилэрэ Кытайга, Байдэхи провинцияҕа аан дойдутааҕы фестивальгэ кыттан кэллэр уонна сири-дойдуну көрөн, күүлэйдээн, сынньанан, астынан аҕай кэлбит оҕолор хаартыскаларын ыыппыттар сөп өссө Биһиэхэ Көрдөмтөн Саян суруйар маман күлэдии сылдьар диэн. Бэйнэйди. Дьыктаҕаны ди майгынныыр ээ. Маны эмиэ таба көрүөххэ наада, толкуйдуохха наада. Оннук ээ билиҥҥи хаамай дьэ күһүҥҥү күммүтүгэр уруубуна мааман турарын курдук. Сөп, дьэ маны иһэргэ өссө үтүө сарсыарданан дииллэр уонна дьэ биһи биир көрөөччүбүт. Байкалга сылдьыбыт. Наһаа үчүгэй. Үчүгэй. Оҕо бэрдэй, кэрэтэй. Астык отто билигин бу хата биһиги дьолбутугар чугас буолан киһи санаатаҕын аайы барыан сөп дии. Да уонна хайалардаах сиргэ сылдьан киһи кырдьыктаан олох астынар, дуоһуйар, ынньанар дии. Дьэ уонна бу курдук өссө биир эмиэ сайыҥҥы хаарыска кэлэн сытар. Сөп, көрөөччүлэр Муора хаарыскатын көрүөхпүн баар кин муора хачыбатах балаахпатта. Хөп, дьагыытаарыҥ дуу диэххэ, билигин буоллаана сыыр иҥнэри турар, ол онно анаан-минээн дьоннор дьиэ тутталлар, табатык туһананнар. Тибар дьаһака хатаабатаҕа хоох диэн этэллэр, онно биһиги биэриилээхпит 10 час 15 мүнүүтэҕэ көрсүөҕэ. Дьэ, ол сыырга чоҕуна дьиэ тутуохха эмиэ сөп диэ. Ол курдук Элгээйигэ өр кэмҥэ баһылыктаабыт Александр Миронов куоракка Бу курдук дьиэ-уот туттан ньир-бааччы олороллор, онон дьэ Мироновтар дьиэ кэргэттэрин көрүөххэ. Үтүө күннэн! Бүгүн мин Дьокуускай куоракка бэрт интэриэһинэй дьиэҕэ кэлэн турабын. Ол курдук Александр, Елизавета Мироновтар дьиэ кэргэттэрэ сыыр иҥнэритин туһанан бэртээхэй дьиэ туттубуттар. Елизавета Александр Мироновтар Элгээйиттэн Дьокуускайга 2012 сыллаахха көһөн кэлэн, кыыстарын икки мэндиэмэннээх дьиэлэрин силбэһиннэрэ, сыыр иҥнэритин туһанан дьоҕус, сып-сылаас дьиэ туттубуттар. Бу дьиэ итиннэ перестрой били олорорго чөкө буоллун диэн. Бу төһө туох хиранна турар? Балтара метр. Балтара метр. Онно хайдаабыт дьолсунан бу балтара метр хиранныга турар дьиэ? Ата хиртэн ыла. Бу туоға почвата үчүгэй кумак. О кумакка балаана кини дирей бу хәтта. Туох та хаҕаһа уле холор улахан туох бугор иҥин курдук иҥин. Аны тура манна балаана кутуйа халбат. Тоо диэтэххинэ хаһан киирдэҕин аайы кэнниттэн хабыллан иһэр, ол иһин тыына хаайтарын төттөрү таххар. Аанан чугаһаабат, ол иһин бу кумах. Ити дьиҥэ ыал тула дьиэ тула мин хебелии хатыыбын кумахта кутум диэн. Ээ бу диэбитэ түс түстүбүт түһэн бу киирдибит те. Аллара бу. Бу веранда эмиэ оҥоһуута туспа бэйэтэ атын схемала. Тоҕо диэтэххитинэ маны дьоннор өйдөөбөттөр. Мин этэбин ээ, тоҕо иһиг оннук маннык ити веранданы бүннү хистээн иҥиннээн муосталаан кынан ороскуоп бөҕөнү оҥороҕутуй лучше бу тулатынан үс маһы брускуну тэлгэттиҥ даҕаны уонна ортотугар кумах кутан баран манна кумах кутама бу тротуарны плитаны тэлгэппитим. Александр Николаевич уруккуттан да тутууга ол сыһыаннаах. Элгээйигэ өр кэмҥэ баһылыктыы, Сунтаар улууһугар баһылык холбуйааччытынан үлэлии сылдьан элбэх эбийиэги, улуус онобулун кэпсиир урамньылары оҥотторбута, бэйэтэ да ылсан үлэлээбитэ элбэх буоллаҕа. Кини художественнай үөрэхтээх буолан эдэриттэн арааһы уһанан, чороону, һэргэни чочуйан айбыта элбэх. Хунтаар гербэтин оҥоруу диэн биһи үс буолан, үс буолан диэн, ото ким Уаров Иван Николаевич ис хоһоонун хуруйааһыныгар мин буоллаан бу маннык буолуохтаах, бу маннык киириэхтээх диэн бу дьоннордоох ыһыах биһи этэргэллы ыһыаҕынан биллэр дьоммут олоҥхобутунан олоҥхо дойдутабыт диэн ааттаан матыыптаан бу аар баҕаппытын кытта уонна бу оһуохайдыы сылдьар дьону уонна бу республиканскай туох туттуллар алмаастарбытын кырыыламмыттан туруоран хэтта стуканы туруорантан оҥорбуппут. Онда ким Уара Уйбаан Николаевич уонна Дьараһына Афанасий Афанасьевич, Дьараһына Афанасий Иванович компьютерга киллэрбитэ барытын. Ата мин баллааны көннөрө ол этэн мен маннык буолуохтаах, оннук буолуохтаах диэн били этэн ити оҥотторбуппут. Бу именно тоҕус сплошной маннык бу кухоннай курдук оҥордуҥ диир буоллахытына мен именно дьахтар киһи айахта хаамыахтаах. Кини илиитин анныга барыта баар буолуохтаах. Барыта туга ол иһин бу маннык кынан чугастык оҥордум уонна стиральная гинна барыта баар. Кумаҕы маннык харалыы тардама 5 сантиметр көрдөххө инчэҕэй кэлэрбит. О, ол аата кини күн уотун курдары ыыппат. Эп туолааты тутар. Онньа гынан манна эмиэ оһо курдук үннү кумах, онон итиннэ кини тугу да ыыппат. Уонна кутуйах киирбэ главное. Бэрт интэриэһинэй тутуулаах дьиэ толору хааччыллыылаах, киэҥ-куоҥ, күүлэлээх, онно дьиэ кэргэн олоҕун ситиһиитин кэпсиир быыстапка кэриэтэ оҥоһуктар, хаартыскалар бааллар. Дьиэҕэ киирдэххэ, гжель иһиттэр, оҥоһуктар киһи хараҕын һылаанньыталлар, эчи элбэҕэ, кэрэтэ. Маны барытын дьиэ хаһаайката Елизавета эдэр эрдэҕиттэн мунньар, билигин барыта баар буолла, диир. Иллэҥ кэмигэр кып-кыра оҕуруоннан хартыына арааһын тиһэрин көрөн сөхтүм. Сааһырбыт дьоҥҥо бу кыра дьиэлээхпититтэн аһара астынабыт. Холобур, билигин сааһыран баран улахан дьиэни кыайан көрөн-истэн олорбоккун, сууйан-сотон барыта ыарахан буолар. Ол иһин бу Кыыспыт таһыгар рядом кыра дьиэ дьиэлэнэммит астына сылдьабын. Барыта уонна таас дьиэ курдук буотах буо таһырдьа таҕыстын, сразу таһырдьа таххаҕын уонна бу бэстэр игин баар буоланнар хайда эрэ куоракка олорор курдук буотаххын тыаҕа олорор курдуккун. Онон үчүгэй баай дии саныыбын. Уонна бу Туох диэхпин хаамыы үөрэрим диэн бу кыыспыт кытта рядом олорорбуттан сиэннэрим, оҕолорум бары манна бааллар. Ол иһин бары кэлэ-бара тураллар. Ыаллар атырдьах ыйыгар кыһыл көмүс сыбаайбаларын бэлиэтээбиттэр. Дойдум дьоно бэркэ олороллорун көрөн астынным. Кэргэним атын биһикки билигин атай иҥнэлээх хап курдук иһиэттэһэн барата сылдьабыт. Ханна даҕаны бардарбыт барытыгар бииргэ сылдьабыт. Таансыга иҥҥэ барытыгар тадьа нэдиэлэҕэ биирдэ таансылаатахпытына хатында эччиллэ таарыйа. Онон бараммыт таансылаан паарканнан уонна тээйэ диэн эмиэ үҥкүүнү кырдьаҕастарга тэрийэллэр онно иҥэн баран сылдьаммыт иһин арадьыйан кэлэбит. Аан бастаан бу дьиэ киирэн баран хайдары үөһэттэн аллара түспүт буоламмын баттыыр дуу диэн аабытым. Ол гынан баран аҕыйах мүнүүтэннэн үөрэнним. Онон доҕоттор сыыр иҥнэритин туһанан дьиэ туттуохха сөп эбит. Тускуана Горохова Кавельянова, Дьокуускай куорат. Күндү көрөөччүлэрбит ити курдук барытын көрөбүт. Уоннаттан эһиги ыытаргытын эмиэ аһара диэн халыҥ хаар Бүлүү Кыргыдайыгар. Дьэ бу курдук кыһыммыт каралаан кэлэн иһэрдиэххэ, инчэҕэй хаардаах ардах түһүө дииллэр бүгүн. Саамай сөбүлүүр дьылын ханныгый? Тот дьыл кэмэ барыта даҕаны кэрэ буоллаа дии. Ото оһох кыһын, сайын. Аха, та кыһыҥҥы кэм сөбүлүүбүн. Чонэн хаамай биэрэр буолуохтааххын хаар түһэрэргэр. Томороон тымныыларга диэххэ дьэ. Сөп. Дьэ билигин оттон Ставропольга устудьуоннар бэстибээллэрэ ыытылла турар. Манна балаҕан ыйын 15 сүрбэ биирис күннэригэр Ставрополь куоракка Российская студенческая весна диэн бүтүн Россиятааҕы бэстибээл Ыытылла турар манна Хеттон регионтан икки тыһыынчаттан тахса кыттааччы 10 айар хайысханан талааннарын билиһиннэриэҕэ. Быйылгы бэстибээлгэ сүрүн тиэмэ Кыайыы аҕыс сыла буоларынан дьэ устудьуоннарга биһиги ситиһиилэри баҕарабыт. Оннук. Сөп, дьэрэ уонна устудьуоннарга аналлаах театрга сылдьарга Чэпчэтии бу ким театры сөбүлүүрүй? Үрбэ 5% чэпчэтиини Саха театрыгар эһиги сөп. Кассаҕа тиийэн бу студенческий билиэккитин эбэтэр сюжеткаҕытын көрдөрдөххүтүнэ үрбэ 5% ханаан көрөн. Онон дьэ театры кытта доҕордоһуҥ, театры таптаан, театрга сылдьыҥ диэн этэбит. Сөп, уонна дьэ сиэмминээн оттуу сылдьан диэн Сунтаар Кириэстээҕиттэн өссө биир хаартыска кэлэ сытар. Сөп, чэ ити курдук, аха, билигин салгыы. Муора хаарскатын көрүөхпүн баҕарабыт. Ким да ыыппата, Дьулус интернеттэн хачайдаата, астык. Бу хаарсканы көрдөххүтүнэ, муораҕа барар баҕанаҕыт туолуоҕа. Оннук эрэ буолуохтун, оттон сылаас күннэр олус наһаа кэрэ көмүс күһүн турда дии халлааммыт олох бэт сылаастык биһиэхэ кэрэ күннэри бэлэхтээттэ бу курдук аха көмүс күһүн Киһи хайдара чуумпурар, уоскуйар, налыйар, билигин кылгас угуйук. Махтанабыт саха ханаалын кытта бииргэ буоларгытыгар, илдьиттэр бааллар, көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр, хаартыска ыыталлар, эһиэхэ махтал. Ол курдук былыр биһиги учууталбыт Винокуров Уйбаан Алексеевич Тааттаттан тардыылаах омук дойдуларыгар сылдьыбыта Индияҕа, Кубаҕа, кэлин Кытайга. Уонна оҕолор улааттаххытына, Кытайга бардаххытына сүүнэ улахан бу китайскай истиэнин сонургуу көрүөххүт диэбитэ. Мин Кытайга тахсан бу истиэнэни, китайскай истиэнэни өссө да көрө иликпин бачча диэри сааһым 68, Лэгэнтэй Тиитэп Төҥүлүттэн диэбит. Отто өссө да хойут буолбатах, билигин даҕаны. Маннык сүбэ бар. Ити мин бизнеһим кииҥҥэ бараган, урбаанньыт буолаган, байаган уонна дьолох таптаабыт сиргэр көтөҕөн бизнес клаһынан. Хайдаҕый? Баҕа санааҕын толороҥҥун, аха. Бу баҕа санааттан оҕо хаас баҕа санаата болар буоллаа дии, онон биһи көрөөччүбүтүгэр өссө даҕаны оттон айан сырыы баар буоларыгар баҕарабыт. Оны чахчы туолуоҕа, итэҕэй, эрэн, бэйэҕэр. Онтон Тооку оҕо ханаала 2024 сыллаахтан үлэлиир. Биһи кырачаан көрөөччүлэрбитин олус үөрдэр. Эһиги эмиэ оҕолоргутугар көрдөрүҥ, холбооҥ, мэлдьи холбонон турдуҥ, хахалыы ойуулуктары көрө сырыттыннар диэн этэбит. Онто төрөппүттэр биэхэ аһары диэн махтаналлар. Оннук, бэл диэтэр Айтал уонна Аптаах күүс диэн бу ойуулугу биһиги Сахабыт сирин киинэ театрдарыгар кытта көрөн турардаахпыт. Оннуттан көмүс күһүн, күһүҥҥү кэмҥэ дьэ Сотору кэминэн оҕолорго аналлаах Тооку фестиваль эмиэ буолаары турар. Дьэ, дьэ, хаамай Манна биир идэлээхтэрбит олох ох курдук оҥосто бэлэмнэнэ сылдьаллар. Билигин Тооку канала хайдах үлэлии сылдьарый көрүөххэ. Оҕо сахалыы эйгэтэ элбиирин туһугар Тооку оҕо ханаала тэриллэн күн бүгүн ньиргиччи үлэлии олорор. Сахалыы бэйэ ойуулуктарын оҥорууга барыта 14 аниматор-худуоһунньук үлэлиир. Сотору кэминэн бары таптыыр кулунчукпут Тооку туһунан толору кээмэйдээх ойуулук ахсынньы ыйга Саргылаах Саҥа дьылы көрсө улахан экраҥҥа сүрэхтэниэҕэ. Ону сэргэ Айтал уонна Аптаах күүс уон сиэрийэтэ, Имана уон уонна быйыл саҥа Түүлчээннэр диэн ойуулук уон сиэрийэтэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Бастаан былаана биир серияны биир ый устата оҥорор этибит. Онтон билигин син түргэтэн диэбит курдук эттэххэ, икки нэдиэлэ көрүҥэ оҥоробут. Иманаҕа былаана үспүт. Биир былаана режиссер Ирина Соловьева, мен художник-аниматор, уонна үһүс киһи фон уруһуйдуур киһи. Быйыл сайын эппитим курдук кинотеатрдарга Айталон аптаах күүс тахсыбыта. Онтон билигин буоллана күүстээх үлэ бара турар Тоокуга. Ол аата Тооку олох кинотеатрдарга анаммыт полнометражный фильмынан тахсар. Ону кырачаан көрөөччүлэри бартын сыл бүтүүтүгэр ыҥырабыт. Маны сэргэ 2022 сылтан бэттэх саҥаттан саҥа нууччалыы ойуулуктар тылбаастанан, сахалыы саҥаран, саха ыалын кутун-сүрүн туталлар. Уопсайа түөрт редактор бу дубляж студиятыгар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Биһиги сүрүн үлэбит диэн Арассыыйа биллэр көстөр ойуулуктарын, оҕолор сөбүлүүр, таптыыр ойуулуктарын бу сахалыы тылбаастаан таһаарабыт. Билигин оҕолор саамай оттон көрөр, 200 саастаах оҕолор көрөр сөбүлүүр ойуулуктара Три кота, Тима Тома, Турбозавры, инни курдук биллэр көстөр ойуулуктары оҥорон таһаардыбыт. Уопсайа аҕыс улахан бу Арассыыйа биллэр ойуулуктарын тылбаастаатым. Быйыл буоллаҕына биһиги Маша Медведь ойуулугу тылбаастаабыппыт, Цветняшки уонна Леотик билигин үлэтэ бара турар. Сотору кэминэн алтынньы ый 16-18 күннэригэр Саха сиригэр үһүс төгүлүн үгэскэ кубулуйбут Тооку Фест ойуулук түһүлгэтэ тэриллиэҕэ. Икки күннээх үөрэх чааһа үлэ кыбаарталын былаһааккатыгар, оттон түмүктүүр үөрүүлээх чааһа Дохсун спорт уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Конкурстар tokufest nvk.ru сайтка балаһыанньалара киирэн, сайаапкалары хомуйуу үлэтэ бара турар. Бэстибээл чэрчитинэн анимацияҕа улахан дьоҥҥо уонна оскуола үөрэнээччилэригэр маастар-кылаастар ыытыллыахтара, Россия таһымнаах спикердэр ыалдьыттыахтара, ойуулукка үлэлэһэр Саха сирин бары устуудьуйалара түмсэн, үөрэх тэрилтэлэрэ кыттыһан, бу хайысхаҕа саҥа саҕахтары арыйыы туһунан киэҥ кэпсэтии барыаҕа. Саҥа күҥҥэ анаан Саргылаана Сандар, Айыы Сиэн Семенов. Тиирэрэ миинэ, биинэрэ минигэс, тиирэрэ биэбэйбин. Сигириктиирэрэ сүүрээх, иинэрэ тэтэхэ, иинэрэ туойабын. Кунарахтырны урсуннаахара турукалыры дойдубар, отобуунанара курдаанынара уккуунанара дугунан, минахайдырны мингэбинэрэ минигэстирэ биэбэйбин, тигиликтирни сүүрэҕиибини тэнэхэйинэрэ туойабын, Хатнелирини барахсынара эркестирэ бэйэҕэр, дьолунаахыйра ииттэнэрэ толобаччыйра холуҥҥар, ытыкаачынара кылаантынара чаҕылыччыйара ахсыҥҥар, Хараҥаарынара умсугуйунара хайҕатаалаанара ыллыыбыан, ыллыыбыан, ыллыыбыан. Хат! Ну, дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит Дархан бөлөх толорууларыгар Айыы Дьөһөгөй ырыаларын иһиттибит. Улаан Баатар Монголияҕа аан дойдутааҕы Азия фолк 2025 бэстибээлгэ бастакы миэстэлээх бөлөх буолаллар. Дьэ. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Марк Жирков аатынан Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледж преподавателэ Дархан этно-бөлөх салайааччыта Артур Семенов уонна колледж үһүс куруһун фольклор халаатын устудьуона, хомусчут импровизатор Ян Попов, итиэннэ колледж төрдүс куруһун устудьуона, хомусчут, импровизатор Аким Федоров үтүө сардан. Жасырдына. Эҕэрдэлиибит кыайыгытынан. Дьэрэ онно. Аха. Учуталтан хаалыахха хаһааҥҥыттан тэриллэн бу бөлөх Бу Дархан бөлөҕү дьигинэн өйбөр тута сылдьытым Бу музыкальный колледжка үлэли киирэхпитэ. 19 сылтан бу быйыл былырыҥҥыттан иһин маннык кыра-кыралаан дьарыктанан бараммыт быйыл хаҕалаатыбыт. Бу бастакы конкурспут. Тута хаҕалааттаҕына ситиһии кэллэ диэ. Бастакы иккис выступлениебыт. Онно бастакы конкурспут буолар. Сүдү. То уолаттары хайдах сүүмэрдээн таллыгыный бэйэҥ? Бу буллаҕына уопсайынан биһи бу Гаврил Гаврильевич төрүттээбит фольклорнай халааҕа үөрэнэр студеннар булла дии. Аны уолаттар и так аҕыйахтар. Онно ол аҕыйах штука уолаттары хомуйан баран маннык бөлөх оҥоруохха наада эбит диэн санаабытым. Оттон дьэ Фестивальга киириэххэ Азия фолк бараһыртыгыт, көрдүгүт, атын омуктар эмиэ онно бааллар дии. Малайзияттан хантан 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 кыттааччылар баалларый? Кими ордук биһирээтигитий? Тугу сөбүлээтигитий? Кыттааччылар Малайзияттан, Кореяттан, Индонезияттан, Индияттан, это Монголия бэйэтэ, Китай, внутренняя Монголия. Уонна бу биһи дойдутуттан хаха хэриттэн биһи бу Дархан бөлөх, Альбина Дегтярева уонна Хаарым бааллар этэ. Тон бу күрэх уопсайа бу күрэххэ уопсайа алта дойду хэттэ хэттэ дойду кыттыыны ылбыта уонна тыһынча икки тыһынча курдук кыттааччы бар этэ. Бу манна улаана туох фольклор эрэ буолбатах манна ремесло диэн да уустар эмиэ бааллар. Онно хака хэриттэн эмиэ уустар биир уус кыттыбыта. Тимир уһа, хомус уһа. Да? Уонна Японияттан бааллар этэ. Уустар. Сөп, дьэ, бастакы кыттыгытыгар тута кырдьык ситиһии көтөллөөх кэллигит. Устудьуоннар ханааларын истиэххэ. Ян, ото маннык бөлөххө кыттыы де, уонна тута атын сиргэ, дойдуга сылдьыы, үгүһү элбэҕи биэрэр буоллаа дии. Үһүс курс устудьуонааҕын билигин. Тугу сөбүлээтин? Монголияны бэйэтин сөбүлээтим. Чугайхир кыттыыны ылбыппар наһаа үөрбүтүм. Монголия курдук иһири көрөммүн дэлби астаммытым. Атын дьоннору, атын дойдутта сылдьалларын иһин сэҥээрбитим. Тугу сэҥээрбиккит? Атын дойдуларыттан эмиэ культуралара эн арый атын соҕус буолуо дуо эбэтэр? Туох интэриэһинэй баҕайы музыкант баар да, халгыҥҥа оонньуур. Инструмент маннык. Билигин атын өйдөөбөппүн хөп. Халгынга маннык туран эрэн туох электрический поля диэн да ол оннук инструмент бар. Бу хаҥа айыллыбыт инструменнартан биирдэстэрэ болар, онон маннык халгынга оонньуур маннык илиитин маннык хайаан үөһэ аллараа түһэрэн. Ити ол артыыска атын улахан маннык туох этэ арыйыы этэ биһиэхэ холоро. Көрөҕүн, били маннык хыанаа көрөҕүн маннык эрэ гына турар буллаа дии. Маннык гына турар ону туга да оһох, но хантан эрэ звук кэлэр. Трени Она туохта? Бар эрдэ устубута була запись. Хох. Аны били аанньу тахар били выступайдаппыт нехин бир репетициялыгын им буллаа дии. Анна же көрөҕүн буллаа дии. Эрэ Акимис тиэххара хабарга куоластаах. Биһи бөлөхпүтүөр төрдүбүт. Анна Аким хайын хатаан кыаллан барбатаҕа, басыбатаҕа биитин кытта. Хомойоҕун да Аким. Наһаа Ото барыта иннигэр дии саныыбыт дии. Ото бэйэҥ ыллыыгын, хомустуугун, ол иһин бу бөлөххө киирдэҕин дии. Төһө уруккуттан ыллыыгын? Бэйэҥ тускунан оттон эмиэ билиһиннэр. Түөрт сааспыттан ыллыыбын. Ырыаҕа ийэм чугаһаппыта диэххэ Ырыа ыллыырга үөрэтэн, онтон бу хомуска, бу Дьокуускайдааҕы музыкальнай колледжка киирэн бараммын хаҥардыы үөрэммитим. Кэлин үөрэнниҥ. Киһи үөрэниэн сөп эбит. Сөп, оччотугар билигин манталта Дархан бөлөх диэн оттон элбэхтик көрөр буолар буолуо дуу? Аха. Туох былааннар баалларый диэн буллаа дии. Отон опсайынан биһи бөлөхпүт былаана маннык диэн тохтаах. Били фольклорнай ырыалары халханы киэҥ эйгэҕэ били таһаарбаттар диye. Аты таһаараллар, оларын били эр дьоннор ыллыы туралан көрбүт. Аҕыйах диэн Аҕыйах, Онно эһи элбэтэр сыаллаах бу бөлөхпүт баар. Холун хоҕус аха. Онно ол оннук ону булана биһини били профессиональный биһи бир профессиональный музыканнарбыт бары нотаны үөрэтэбит, нотанан нотаны чинчийэбит буллаҕа диэп. Ол иһин бу түһэрэн ылан норуот ыраларын хаҥаттаан түһэрэн ылан хаҥаттаан обработкалаан хаҥаттаан хаҥа көрүүлээн Халыы тыыны халыы тыыны тэтимнээн аннык именно куоласка арааран иһин Аха. Онно эр дьон маннык түмсэн Дархан диэн ааттанан бөлөх буолаллар хайҕаллаах. Онтон маннык фольклорнай уолаттар группалара диэн болохтаах ыллыыр группа хоох буолуохтаах. Онотон үчүгэй бэлиэ курдук тиийэ таан тута кыайыы көтөллөөх кэллэх. Бу таһыммытын түһэримэҥ диэн баҕарабыт этэбит. Сөп, дьэ уолаттарга эҕэрдэ буоллун. Махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, эфирбитин киэргэппиккитигэр уонна инникитин даҕаны өссө ситиһиилэр, кыайыылар кэлэ туралларга баҕарабыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ эмиэ бу үүммүт күн ситиһиини эрэ аҕаллын, дьоллоох оргулаах буолун. Онно кыйы көтөллөөх дьиҥ, ситиһиилээх үтүө күһүҥҥү күнү уонна халыҥнык таҥныҥ, ыалдьымаҥ тоҥумаҥ, көрсүөххэ диэри.